Tere päevast, austatud Riigikogu! Me alustame 21. mai infotunniga ja hea meel on tervitada kõiki külalisi siin Riigikogu istungisaali rõdudel, aga ka kõiki neid, kes jälgivad meid sinise ekraani vahendusel. Ja enne kui me infotunniga saame alustada, on meil vaja läbida üks oluline protseduur, nimelt kohaloleku kontroll. Head kolleegid, kohaloleku kontroll, palun. Üks hetk. Nii, head kolleegid, katkestan kohaloleku kontrolli, sest Lauri Laatsi hääletuspult ei tööta. Nüüd läks tööle. Nii, head kolleegid, me teeme selle protseduuri uuesti. Tegu on väga olulise protseduuriga. Head kolleegid, palun kohaloleku kontroll. Ta töötab siiski. Ja pilt läks paremaks. Kohale on end registreerinud 23 Riigikogu liiget, puudub 78. Ja positiivse uudisena veel ka nii palju, et loodetavasti sügisel on meil juba uued hääletuspuldid ja saame siis tõesti loodetavasti ka tehniliste viperusteta oma istungeid alustada. Enne kui ma istungit alustan, Mart Helme, teil on küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta, palun. Mul on täitsa protseduuriline küsimus. Martin, vabandust. Martin, jah, palun. Jah, tavaliselt on istungil ikkagi 3 ministrit, aga infotunnis aga praegu on 2 seal. Suur tänu. Me ei ole veel ministrite tutvustamiseni jõudnud, kohe jõuame ja kohe on loodetavasti ka 3. minister siia infotundi jõudmas. Et aitäh, väga oluline protseduuriline küsimus. Protseduuriline küsimus on saanud ka vastuse, aga nüüd ma jõuan siis ka tänases infotunnis osalevate valitsuse liikmete tutvustamisena. Tänases infotunnis osalevad peaminister Kristen Michal, kaitseminister Hanno Pevkur ja rahandusminister Jürgen Ligi. Tere päevast, lugupeetud valitsuse liikmed. Ning meie infotunni reeglid on ikka samasugused nagu ka varasematel kordadel. Riigikogu liige võib registreeruda ainult ühe küsimuse esitamiseks. Küsimuse esitamiseks on aega 2 minutit, vastamiseks aega 3 minutit ja küsiv Riigikogu liige saab võimaluse esitada ühe täpsustava küsimuse. Lisaks saab üks Riigikogu liige võimaluse esitada lisaküsimuse. Kokku meil on 13 registreeritud küsimust ja neist esimene on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Martin Helme ja teemaks on sõda ja rahu. Martin Helme, palun. Aitäh. Eelmisel nädalal manööverdas Eesti ennast ise sõjaolukorra piiri peale Venemaaga. Ilmselt oma enda Stratkomi deliirsetest jutupunktidest joovastunud ametnikud ja poliitikud andmata aru sellest, mis on kaalul, alustasid operatsiooni, mille tulemuseks oli see, et Eesti oleks ise alustanud sõda Venemaaga ja meie enda territooriumil. No sellisel sündmuste kulul on Eestile katastroofilised tagajärjed. Ma tean küll, et Michal ütles meile siin paar nädalat tagasi, et tema suudab selle kõigega elada, aga ma arvan, et 10 000 inimesed ei ela seda üle. Ja Eesti riik ka mitte. Nüüd meie ametlikus retoorikas on aastakümneid olnud selline loosung, et me ei ole mitte kunagi üksi. Ainult selles olukorras, Vene varilaevastiku murdma minemises me olime üksinda, et see laev läbis, minu andmetel tuli Suessist, läks mööda Kreekast, kellel on sanktsioonid, läks mööda Itaaliast, läks mööda Prantsusmaast, Hispaaniast, Gibraltarist, kus on Briti asuala, eks ole, ja siis Inglise kanalist. Ükski neist riikidest ei takistanud seda laeva, ei läinud Vene varilaevastikku takistama ja murdma ja tükeldama.
Ja siis sisenes Taani väinadesse, siis Rootsist sõitis mööda, Soomest ja alles siis, kui hakkas jõudma Vene rannikuvete lähedale, siis suurriik Eesti, impeerium Eesti läks siis seda olukorda lahendama ja loomulikult tegi seda nii, nagu Michali ja Reformierakonna juhtimisel riigis kõike tehakse käpardlikult ja katastroofiliselt halvasti. Nüüd ükski neist riikidest, millel on päriselt lahinguvõimeline merevägi ja päriselt lahinguvõimeline õhuvägi, ei sekkunud selle laeva teekonda, aga Eesti otsustas sekkuda ja nagu öeldud, läbi kukkunult. Mina tahan teada lihtsalt, ärme muudesse asjadesse siin mine, kes vastutab? Kes andis korralduse, kes kooskõlastas, kes vastutab? Härra peaminister, palun. Jaa, aitäh, hea Riigikogu esimees. Teie sellised laetud seisukohavõtud Eesti mereväe, Eesti kaitseväe, Eesti kaitsevõime ja geopoliitiliste seisukohtade suunas minu hinnangul ei tee teile au. Hoolimata sellest, et on üldteada, et teil ja vist ka teie erakonnal on mingi igikestev vaen Eesti kaitseväega, kaitseväe juhatajatega ja kaitseväe otsustajatega. Ma ei ole täpselt aru saanud, millest see on. Teile kindlasti meeldib ennast Eesti riigi lipu taustal esitleda, aga ometi selline sõnastus on pigem meie idanaabri leksikonist. Aga lähme siis sündmuste juurde. Kõigepealt, mis on seaduse alus? Te peaksite teadma parlamendis ka olles, et 16. jaanuaril arutas valitsus ja esitas ka Riigikogule Kaitseväe korralduse seaduse ja majandusvööndi seaduse muutmise seadus. Sulgudes merejulgeoleku tugevdamise eelnõu. Seaduse muudatus või seadus võeti vastu 9. aprillil 2025. Ja Riigikogu võttis vastu selle sama juba mainitud Kaitseväe korralduse seaduse, majandusvööndi seaduse muutmise seaduse eelnõu 565. Selles täpsustati Kaitseväe ülesandeid ja vahetu sunni ja sõjalise jõu kasutamist. Seda esiteks. Kaitseväel ja Politsei- ja Piirivalveametil on mandaat, nagu mereväel, astuda samme Eesti mereala kaitseks, muuhulgas ka kriitilise taristu kaitseks. Ja ma saan aru loomulikult, et Venemaad ja väga paljusid teisi häirib Euroopa Liidu ja muuhulgas ka näiteks Ühendkuningriigi, kes Euroopa Liitu ei kuulu, pühendumus nende rahakraanide kinni keeramisele. Aga ma võin öelda numbrites, et Eesti on tänaseks kontrollinud juba ligi 450 laeva ja need kontrollid jätkuvad. Seesama varilaevastik on väga mitmes mõõtmes probleem. Naftatulud, mida Venemaa sealt saab, seda raha kasutatakse Ukrainas agressiooniks. Naiste, laste, süütute inimeste tapmiseks, maa vallutamiseks. Samamoodi kasutatakse seda raha Eesti vastasteks ja Euroopa Liidu ja NATO riigi vastasteks, NATO riikide vastasteks hübriidoperatsioonideks. Lisaks on see varilaevastik keskkonnaoht, nagu on ta ka reaalne oht taristule. Nii et Kaitseväel ja Politsei- ja Piirivalveametil on täielik õigus meie taristu kaitseks välja astuda ja oma mandaati teostada. Ja täpselt nii nad seda tegid ka. Aitäh! Ja Martin Helme, teil on täpsustav küsimus, palun. No ma küsisin üsna lihtsa küsimuse ja pikalt tuli mullikesi ja propagandat. Mina ei naeruväärista Eesti mereväge ega Eesti kaitseväge. Mul on olnud vaidlusi Eesti kaitseväe juhtimise ja poliitiliste otsuste üle ja see kriitika on alati olnud poliitiliste otsuste üle või selle üle, kui sekkutakse poliitikasse kaitsevägede juhataja poolt. Aga mida me nägime eelmisel nädalal oli ju meie võimetus. Nii nagu Eesti riik kukkus läbi tsiviilkaitsehäiresüsteemi testimisel, kukkus ta ka läbi selle laeva peatamisel. See oli ju häbiväärne läbikukkumine, aga ma isegi seda ei küsinud. Mina ei teinud kedagi siin maha. Ma küsin, kes vastutab. Selle eest, et Eesti oma sammudega oli millimeetri kaugusel Eesti pinnal või Eesti õhuruumis või Eesti vetes sõjategevuse puhkemisele Venemaaga oma sammude tagajärjel. Ja teie vastus on see, et PPA ja merevägi tegelesid sellega. Et mingid inimesed toimetasid ja kuskil keegi otsustas, ma nüüd tegelikult ausalt öeldes pisut isegi püüan nagu koguda, et mis mõttes? Te olete peaminister, kõrval istub
kaitseminister. Ja te tulete meile rääkima, et te ei tea mitte midagi. Mingid piirivalvelaevad otsustasid sõtta minna Venemaaga. Te ei tea mitte midagi või? Teid ei kaasatud, teilt ei küsitud kooskõlastust või nõusolekut. Aga mida te teete seal ametis? Astu tagasi. Pange amet maha, te ei ole ju võimelised riigi saatusest mitte mingit vastutust kandma sellisel juhul. Kui tõesti on nii, nagu praegu tuleb välja vastusest, et merevägi ja piirivalve ise otsustavad alustada sõda Venemaaga, siis milleks meile üldse valitsus? Minge minema. Anname siis Belitševile või ma ei tea kellele, mõnele mereväe võllile selle riigi juhtimise üle. Minge minema sealt ametist, kui te ise ei olnud selle otsustamise juures. Ma küsin uuesti, kas te olite või ei olnud siis selle otsustamise juures? No jälle pikk emotsionaalne tiraad, mis ütleme nii, et vähemalt algusest kindlasti võtsite arvustada Eesti kaitsevõimeid ja otsustuskindlust. Korralduse annab Kaitseväe peastaabi ülem Kaitseväe juhataja nimel. Ja tegevused olid kooskõlas teiste asjasse puutuvate riigiasutustega. Sellel on nii seadusandja mandaat kui valitsuse mandaat, nii et meie Kaitseväge ja mereväge toetame, et oleks klaar. Lisaks jätkame neid samu varilaevastike kontrollimist, seda teevad teised riigid. Euroopas just see Euroopa Liit, mis teile väga ei meeldi, kus te tahaksite tingimata välja astuda. Ma mäletan, Mart Helme on lubanud ka väljaastumise töörühma teha või mis töötusgrupi. Siiamaani pole nähtud seda. Aga siiski, et Euroopa Liit, mis teile ei meeldi, on lisanud suure hulga laevu 17. sanktsioonide paketis just sellesse sanktsioonide nimekirja. Ja seesama laev on ka brittide sanktsioonide nimekirjas. Nii et ettekujutus, et me oleme selles maailmas kuidagi üksi, ei ole. NATO operatsioon Läänemere vahimees ongi just selle jaoks, et tagada meie taristu puutumatus. Selle jaoks ongi. Ja meie merevägi, Kaitsevägi, Politsei- ja Piirivalveamet tagavad seda. Vajadusel küsivad dokumente, kontrollivad dokumente, vajadusel eskordivad need laevad välja. Täpselt selle sama laeva puhul oli täpselt nii, nagu merevägi seda plaanis, nii see ka läks. Kontrolliti, eskorditi veevetest välja. Nii et teie ettekujutus, et kui me kontrollime ja küsime Venemaale raha vedavate varilaevastike laevade käest dokumente ja kuidagi nende tegevust ehk häirimegi, et see on sõda ja piinlikkus, siis vaadake, me oleme ikka väga erinevalt planeedilt. Me oleme väga erinevalt planeedilt. Varilaevastiku kontrollimine, Venemaa rahakraanide kinnikeeramine on möödapääsmatu tegevus. See on möödapääsmatu tegevus. Sellega tegeleb kogu Euroopa ja Euroopa välised riigid. Ja ma võin teile meenutada, kuidas varilaevastiku alused on täpselt samamoodi, ehk ei ole ju saladus, kõik teavad seda. Estlink 2 on lõhkunud Eagle S. Gotlandi lähedal on Hiina laeva kahtlustatud, kui purunes 2 sidekaablit. 23. aastal purunes Eesti-Soome vaheline gaasiühendus, Balticconnector ja nii edasi. See tähendabki seda, et sellepärast on NATO laevad ja meie laevad, meie merevägi on merel, et tagada meie taristu puutumatus. See on primaarne ülesanne. Ja täpselt nagu plaanitud, nii nad seda ka tagavad. Aitäh! Suur tänu. Ja lisaküsimuse esitab kolleeg Varro Vooglaid, palun. Ja, suur tänu. No te heitsite minu kolleegile ja pinginaabrile ette pikka emotsionaalset tiraadi. Ja selleks, et ei saaks minu suunas teha seda sama etteheidet, ma küsin teilt väga rahulikult, väga mitteemotsionaalselt ja väga konkreetselt, väga lihtsa küsimuse. Kuulake hoolega, pange kirja. Kes nimeliselt langetas otsuse see operatsioon ellu viia? Kes nimeliselt langetas otsuse see operatsioon ellu viia? Ja lisaks sellele, mis on seotud selle küsimusega, kas operatsioon oli valitsusega, see tähendab peaministriga või kaitseministriga kooskõlastatud eelnevalt ja nende poolt heaks kiidetud või mitte? Ehk veel kord, kes nimeliselt langetas otsuse see operatsioon ellu viia ja kas operatsioon oli valitsusega kooskõlastatud eelnevalt ja ka heaks kiidetud? Ma loodan, et ma rohkem ei pea kordama. Emotsionaalne ei ole, pikka tiraadi ei ole, lihtne, konkreetne küsimus, palun selget, lihtsat, konkreetset vastust. Aitäh. Aitäh. Härra peaminister, palun. Ja, aitäh. Ma juba ütlesin, nagu te ise ütlesite emotsionaalsemale pinginaabrile, et
korralduse andis Kaitseväe peastaabi ülem Kaitseväe juhataja nimel. Ja mulle tundub, et teile vist jääb ebaselgeks veidi, et Kaitseväel, mereväel nagu Politsei- ja Piirivalveametil on mandaat, seadusest tulenevalt mandaat kaitsta, astuda samme erinevate operatsioonide läbiviimiseks. Kas te tõesti arvate, et Eesti riigis asjad on nii viletsalt korraldatud, et kui parasti sise- või kaitseministrid kätte ei saa, jätab merevägi kaablid valveta, sest nad ei saanud parasti ministrit kätte? Kindlasti mitte. Eesti riigis on asjad korraldatud sellisel viisil, et iga operatsiooni ei peagi poliitikutega kooskõlastama. Ministrid vahepeal on ära, nii edasi. Ega neid konkreetseid parameetreid ei pea mitte kunagi kooskõlastama. Nii et informatsiooni jagatakse absoluutselt, aga selliseid asju, mis puudutab laevade dokumenti kontrolli, nagu ma mainisin, 450 laeva dokumente oleme kontrollinud, ja kui kuskil on oht taristule, neid laevu on vaja saata, eskortida. Kas te tõesti kujutate ette, et me hakkame seda iga kord, küsitakse kaitseministri käest, kallis kaitseminister, kas sa oled saadaval? Me nüüd hakkame seda laeva sellest taristuobjektist eemale eskortima. See oleks ju nonsenss. Ma ei saa aru, miks te üritate sellist muljet luua. Ja PPA-l oli täpselt valmisolek samamoodi teada, valmisolek parduda, kui laev oleks tulnud Eesti vetesse, pole kahtlust, seda oleks tehtud. Dokumenti kontrolli eesmärgil laevale jõuga pardumine ei ole proportsionaalne. Sellest anti ka info meile juba enne, kui see laev siia jõudis. Tankeril olid olemas ka mõlemad ankrud olid välja laskmata, nii et selle alusel need samad hinnangud anti, mida täpselt selle laevaga tehakse. Aitäh! Suur tänu, sellega lõpetan meie tänase esimese küsimuse käsitlemise. Tänane teine küsimus on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Urmas Reinsalu ja teemaks on koormus majandusele. Urmas Reinsalu, palun. Härra peaminister, ega valitsusel ka kerge ei ole, aga kui ma vaatan objektiivselt, siis küsimus on, kui raske on meie majandusel, meie inimestel. Eesti Panga hinnangul ootab meid ees 6% hinnatõus sellel aastal, 15. juunil seisab ees aeg maksta automaksu inimestel, 1. juunil ootab ees käibemaksu tõus ja valitsuse seisukoht on eelnõuga, mida läbi surutakse siin parlamendist, et ajutised maksutõusud, mille kohta te andsite oma sõna loetud kuud tagasi, muutuvad püsivateks maksutõusudeks. Sellel aastal on täiendavat koormust juba asetatud inimestele ja ettevõtetele üle miljardi euro. Kuid samal ajal lisaks maksutõusudele jätkab valitsus erinevate tasude ja koormiste kehtestamist, millel on ka mõju inimeste toimetulekule ja ettevõtlusele. Eelmisel neljapäeval saatis valitsus jäätmereformi eelnõu, mille kohta Ringmajanduse Liidu esindaja on deklareerinud, et selle täiendav halduskulu koormus võib ulatuda ligi 75 miljoni euroni aastas, jõustuvalt siis 2026. aastast. Loetud nädalad tagasi valitsusliit surus läbi täiendavate elektrienergia tasude kehtestamine rakendamisajaga 2026. aastast, mille puhul Tööandjate Keskliidu juht hindab seda suurusjärku 200 miljonit eurot aastas. Ning minu küsimus teile, härra peaminister, on, kui suur on nende valitsuse sammude mõjul nii otseste maksupoliitiliste kui ka erinevate tasukoormiste mõju järgmisel aastal Eesti ettevõtlusele, ühiskonnale, ning teiseks, palun öelge, mis on saanud ETS2 parlamendi poolt antud mandaadist, et valitsus Euroopa Liidu tasemel peab läbirääkimisi, et saavutada ETS2 kas tühistamine või edasilükkamine seoses ka sellega mõjuga aset leidva mootorkütuse hinna kallinemisele. Aitäh! Aitäh! Härra peaminister, palun! Jaa, aitäh, hea Riigikogu esimees! Siin oli päris mitu küsimust, aga ma panin ka kirja, nagu teie kolleeg enne ütles, püüdsin jõudumööda kirja panna, mis te siin lugesite. Ja kui ma midagi ära unustan, vabandan, küsige pärast juurde, kindlasti ütlen. Nii, inflatsioonist kõigepealt. Inflatsiooni kohta on jah erinevaid hinnanguid, aga Eesti Pank on ka kirjeldanud inflatsiooni juurpõhjust. Juurpõhjus on palgatõus. Hinnatõus ja palgatõus käivad käes. Sellest on ka paljud käsikäes. Sellest on ka paljud analüütikud kirjutanud, ma ei hakka neid pealkirju ette lugema, aga Eestis, kui palgad tõusevad kiiresti,
siis see palgasurve läheb teenustesse, erinevatesse tegevustesse, toodetesse edasi ja see siis põhjustab ka hinnatõusu. Palgatõusu vastu olemuslikult ei ole ma näinud teid võitlemas, ei ole ma näinud ka tööinimesi võitlemas, et eks ta ikka hinnatõusu üks osa on. Ja kui numbrites, siis ütleme Keskpanga hinnangul umbes 2/3 inflatsioonist tuleb siis palkade tõusust toormehindadest. 1/3 on seoses maksudega ja see on siis peamiselt registreerimistasu, sõidukite registreerimistasu. Ja see oli nende hinnang. Rahandusministeerium hindas inflatsiooni mõju veidi väiksemaks, aga siiski see on kõrgem, kui meile kellelegi meeldiks, aga see on reaalsus. Kui palgad tõusevad, siis see mõjutab ka hindu. Seda esiteks. Nüüd, mida me teeme hinnatõusuga? Esiteks, kui te olete tähele pannud, siis avaliku teenistuse palgatõusu kiirus on oluliselt väiksem erasektorist, see on esimene. Teiseks, me kärbime avaliku sektori kulusid 3 aasta peale 1,4 miljardit, see on ka eelmise valitsuse otsustega koos. Teie esitasite mingi eelnõu, milles oli ainult üks lause, te oleks võinud sinna sama hästi oma pildi panna, et 300 miljonit kärbet teha. Tühja lausega ei ole midagi teha, nii et ma kutsun teid üles, et kui teil on mingid asjalikke kärpeettepanekuid, jagage. Meil on 1,4 miljardit juba ootel, kindlasti suudame enamat, kui on häid mõtteid. Nüüd maksumuudatuste mõju. See on nüüd selles eelnõu seletuskirjas ka olemas. Rahandusminister, kes siin on, ta seda eelnõud ka ette kandis eile ja see mõju on ka Mirko Ojakivi lõi eile saates kokku ligi 800 miljardit 3 aasta peale jääb majandusele inimestele rohkem raha kätte. Miljonit, sorry, vabandust. Aitäh, 800 miljonit, vabandan. Ehk ligi miljard. See on päris suur summa, mis jääb majandusele inimestele rohkem kätte. Nii et ükskõik, kuidas seda väänata, kui me kaotame teie tehtud maksuküüru, ärge pikka viha kandke, inimeste tulumaksuvaba miinimum tõuseb 700 euroni, pensionäridel on 776, inimestele keskmise palgateenijale jääb umbes 1500 eurot rohkem kätte. Selline on see mõju. Aitäh! Suur tänu ja Urmas Reinsalu, teil on täpsustav küsimus, palun. Härra peaminister, ma küsin teilt kohta konkreetset asja. Kuidas edenevad ETS2 läbirääkimised ja teiseks, palju on valitsuse konsolideeritud mõju jäätmereformi koormusele, energiatasude tõusu koormusele ja maksutõusude muutmisele püsivaks? Sellele ma tegelikult vastust kahjuks ei saanud. Kuid on üks sündroom, mis Eesti ühiskonna jaoks ongi algpõhjus, ma väidan, usalduskriisiks. Ja see on valelik poliitika. Valedega on saadud võimule ja seda valelikku poliitikat on jätkatud. Lubadused ja vekslid, mis on Eesti rahvale antud loetud kuud tagasi, tegelikkuses osutuvad tühiseks. Ja ühe osunduse ma tooksin selle kohta, et kui te kõnelesite sellest, et pisendasite maksutõusude mõju hinnatõusudel, siis tegelikkuses vaadake IMF-i hinnangut, mis seda selgelt ju sellele tähelepanu juhib. Ärge pisendage seda. Teiseks te kõnelesite sellest, et valitsus vähendab valitsemiskulusid. Ka see on vale. Vastupidi, valitsemiskulud võrreldes teie seatud eesmärgiga vähendada neid sellel aastal 132 miljonit eurot, tegelikkus hoopis nende kuluridadega kasvavad 155 miljonit eurot. Te olete ju valetanud kahjuks parlamendile nii eelmisel aastal ja kordate seda ka praeguses olukorras. Ja ma arvan, et see on väga tõsine probleem. Valitsuse heitlikkus ka ühiskonda puudutavates küsimustes põhjustab usalduskriisi ja see madaldab ka ühiskonna efektiivsust. Ja minu küsimus on teile ka selles osunduses, et palun vastake minu eelmistele küsimustele. Ja baasküsimus, niisugune analüütiline küsimus, härra peaminister, on see, kaua Eestis jätkub valelik poliitika? Me ei tea ju. Aitäh, hea küsija. Riigikontrolör on avaldanud ka mulle, nagu, kuidas ma ilusti ütleks, mõõdukat nördimust, et tema välja öeldud riigieelarve kasu kärpimisest käsitletakse sellises võtmes, nagu te seda teete, aga eks see jääb teie südametunnistusele. Avaliku sektori valitsemiskulud vähenevad esmakordselt pärast 2009. 2010. aasta finantskriisi. Vahepealsetel aastatel on ainult positiivsed numbrid olnud.
Ja nagu ma juba ütlesin, 25-28 aastatel on kokku lepitud kärbe ligi 1,4 miljardit. 2025. aasta eelarves tööjõu majandamiskulud vähenesid 1,1% ja üldjoontes saavad kõik ju näha seda, et eelarve kasv on väiksem kui majanduskasv. Kasvavad põhiliselt riigikaitsekulud 9,3% ja sotsiaalkulud 7,6%. Ülejäänud riigieelarve kasvab vaid 1,9%. Nii et see annab teile vihje, riigikaitsekulud ja sotsiaalkulud kasvavad, ülejäänud eelarve kasvab vähem. Nii et selle jutuga te palju kala ei püüa, mida te siin üritasite ette lugeda, aga saate proovida. Teiseks, mis puudutab väidet, et 2/3, 1/3 hinnatõusust on eksitav, vaadake, see ei ole minu väljamõeldis, see on Eesti Panga kui sõltumatu asutuse hinnang, kes hindas inflatsiooni ja ütles, et 2/3 sellest orienteeruvalt umbkaudselt on seotud palgatõusuga ehk hinnatõus ja palgatõus käivad käsikäes ja toormehindade tõusuga. 1/3 puudutab maksusid ja eeskätt autoregistreerimistasu, mis oli ebaproportsionaalselt suur. Nad ise olid ka üllatunud, aga nii see on. Nii et püüdke tulevaste debattide tarbes meelde jätta, Eesti Pank on see allikas, mitte mina, ja 2/3 on seotud palgatõusuga, toormehindade tõusuga. Nii et hoolimata sellest, mida iganes te küsimusse panete, see ei muuda seda. Nüüd ETS2-st. ETS2-ga on teada, et valitsuse positsioon on tõepoolest selline, et selle mõju vähendada Eesti hindadele ja ETS2 puhul me oleme teinud Euroopas ettepaneku, otsinud riike ja näiteks Poola, kes on praegune eesistuja, samamoodi on samal arvamusel, neid riike on veel, siiski piisavat enamust veel ei ole, aga see debatt käib. Eile ka raadiosaates Mirko Ojakivi ja Arp Mülleriga kirjeldasin pikemalt, saate sealtki kuulata, et üldjoontes eesmärk võiks olla selle edasilükkamine, tühistamine, vähemalt meie positsioon selline on, selline mandaat on meil olemas. Ja alternatiivseid ettepanekuid on tulnud ka näiteks Prantsusmaa poolt, kes on esitanud oma nägemuse sellest, kuidas hinnatõusu mõju vähendada. No igal juhul see debatt liigub selles suunas, et ETS2 mõju vähendada ühel, teisel või kolmandal viisil. Aga õnneks ka veidi aega on, nii et meie omalt poolt panustame sellesse, et see edasi lükata võimalusel tühistada. Aitäh! Suur tänu ja lisaküsimuse esitab kolleeg Aivar Kokk, palun. Aitäh, austatud peaminister. Tore on rääkida järgmisest aastast ja tulumaksuvabastusest. Kõigepealt te võtate lasterikastel peredelt iga kuu 200 eurot ära. Ja nüüd te räägite, et te annate siis tulumaksuvabastusega selle 200 eurot neile uuesti tagasi. Siis te mainite, et järgmise 3 aastaga 800 miljonit, see number on kindlasti väga väike, see number on tunduvalt suurem, mis riigieelarvest raha läheb siis kõrgepalgaliste tulumaksuvabastuseks. Aga te jätate rääkimata sellest, et selle 3 aasta jooksul, mis maksude tõus ja aktsiiside tõus on teinud, viimane maksutõus tuleb 1. jaanuar 2026, viiakse inimeste taskutest välja pea 2 miljardit, aga tulumaksuga te toote inimestele aastas tagasi kusagil 0,5 miljardit. Et võtate ära 3 neljandikku ja annate tagasi 1 neljandik. Te olete siin kõnepuldis öelnud, et ühtegi maksu enam ei tõsta teie valitsemise ajal, kui teie olete peaminister. Aga kuidagi juhtus nii, et ajutised maksud eile kaitstes teie kõrval rahandusminister muutub alalisteks maksudeks ehk tulumaks ja käibemaks on siis tõust kokku siis selle 3 aasta jooksul 20% ehk 20%-lt 24%. Ehk siis 4% punkti. Et kuidas siis on, et millised need järgmised maksud on? Me siin kuuleme, kuidas prügikaste tuleb juurde osta igale ühele ja see reform edasi läheb, et siiamaani oli omavalitsuse ülesanne panna neid, oli võimalik ära viia pakendid ja paber, nüüd tuleb see oma koduõue tuua või korteriühistu juurde. Et millised maksud ja koormused veel tulevad siis järgmise 2 aasta jooksul, kui seda Riigikogu aeg on enne valimisi? Aitäh! Aitäh! No siin oli nüüd jälle päris mitu teemat, aga
kõigepealt mul on jäänud mulje, et Argo Luude seda toetab, seda jäätmereformi, aga võib-olla ma olen valesti aru saanud teie ja Urmas Reinsalu küsimusest, eks me siis täpsustame selle üle. Et vaatame jah, aga kindlasti püüame teha mõistliku jäätmereformi, et sorteerijate hinnatõus või sorteerijatele hind kallimaks ei lähe, aga neile, kes ei sorteeri, peavad siis ilmselt rohkem panustama, see printsiip on ju loogiline ka. Enamus inimesi on valmis sorteerima ja jäätmetest saab ju mõistlikku materjali, mida taaskasutada. Juba vanad eestlased teadsid, kes võib-olla teie hinnangul ilmselt on kaunis konservatiivsed, et ei maksa väärtuslikku materjali lihtsalt ära visata. See on minust mõistlik. Leiame sellele lahendused. Ja see debatt ju tuleb parlamendis. Jäätmereformi eelnõu on siia saadetud. Ma arvan, et seda nüüd palju parlamendil on jäänud siin seda viljakat tööaega 3 nädalat, 4 nädalat, et selle ajaga te ilmselt seda ära menetleda ei jõua, nii et terve suve saab sellega tegeleda. Nüüd tulles selle jõukate selle maksuküüru juurde. No, hea küsija, et alustame ikkagi nagu ajaloost, eks ju, et selle maksuküüru kehtestas ehk ebaõnnestunud tulumaksu, ebaõnnestunud astmelise tulumaksu kehtestas ju Isamaa koos Keskerakonna ja sotsiaaldemokraatidega. Noh, vaatame tõele näkku, nii see on. See on ebaõnnestunud astmelise tulumaksu katsetus. Ja kui ma Keskerakonna ja sotsiaaldemokraatide puhul loen seda pidevalt programmist, et see on nende plaan, teie puhul see veidi üllatub, aga noh, võib-olla asjatult olen üllatunud, pole lihtsalt kursis selle poliitika muudatusega. Ja te üldiselt üritate seda järjekindlalt kaitsta, tehes seda Reformierakonna tulumaksuküüruks. Ma võin kinnitada, Reformierakonna asi, see tulumaksuküür ongi täpselt nii palju, et me tühistame selle. Ja nagu ma Urmas Reinsalule ütlesin, ärge pidage pikka viha. See tähendab seda, et inimeste tulumaksu vaba miinimum tõuseb 700 euroni ja 2026. aastal, kui tulumaks on ka 24%, jääb keskmise palga teenijale umbes 1500 eurot aastas rohkem raha kätte kõikide nende maksumuudatustega. See on hea uudis, mitte halb uudis. Aga ma loomulikult saan aru, et retoorikas on vaja rääkida kõigest muust, aga vaadake neid numbreid. Need maksumuudatused jätavad inimestele rohkem raha kätte ja majandusele. Ja oleme ausad, kasumimaksu tühistamine, esimesest eurost tulumaksustamise tühistamine, mis praegu kehtib, on ka ju mõistlikud muudatused. Helir-Valdor Seeder lubas omal ajal siin üle saali kõiki selliseid mõistlikke muudatusi toetada. Noogutab endiselt. Toetage teie ka. Aitäh! Suur tänu. Sellega lõpetame tänase teise küsimuse käsitlemise. Aga liigume edasi ja tänane kolmas küsimus on rahandusminister Jürgen Ligile. Küsib Riigikogu liige Lauri Laats ja teemaks on IMF. Lauri Laats, palun. Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, hea minister. No tõesti, et IMF alles ju esitas oma uue ülevaate ja soovitused Eestile. Ja sellest lähtuvalt ma arvan, et IMF on küllaltki konservatiivne ja pragmaatiline institutsioon. Ja kelle peamine sõnum tegelikult Eestil oli, et Eesti vajab struktuurreforme ja põhjaliku maksusüsteemi ülevaatust. Nad ütlevad selgelt, et majanduskasvu ei tule, kui me ei suuda luua õiglasemat, mitmekesisemat, kesklikumat maksubaasi ja samal ajal rõhutavad nad, Eesti peab leidma jätkusuutlikud allikad kasvavate kaitsekulude ja avalike teenuste katteks. Ja sellest lähtuvalt küsin, miks me räägime ainult maksutõusudest, kuid mitte maksusüsteemi õigluse ja tasakaalu suurendamisest? Kas valitsuses on plaan läbi viia täielik maksusüsteemi audit, nagu IMF soovitab? Ja kas me julgeme lõpuks tõsiselt käsitleda kapitalivarade ja kõrgete dividendi tulumaksude küsimust, mitte lihtsalt tõsta käibemaksu ja visiiditasusid? Aitäh! Aitäh! Täpselt ei saanud aru, mida te arvate siis IMF olevat öelnud, kas liiga kõrged või liiga madalaid makse. Ma võin öelda, et IMF kiidab meie maksupoliitikat juba aastaid, nimetab seda konkurentsivõimliseks, kiidab maksuküüru kaotamist oma viimases ülevaates, tunnistab, et maksumäärade tõusule meil alternatiivi ei ole, aga just see mure selle eelarve tasakaalu jätkuva eelarve suure puudujäägi pärast teeb talle muret, kaasa arvatud siis kaitsekulude kontekstis ja kuna me tõepoolest käibemaksu tõstmisel enam ruumi ei ole, siis ta räägib sellises toonis, et kaaluda alternatiive. Millega, ja mitte selles toonis, nagu teie seal loete, ma ei tea, kas seda on Liina Laks teile ette kirjutanud, aga see ei ole see toon kindlasti, kuidas me oleme IMF-iga koostöös,
nad on väga positiivsed, nad on erinevates siis meie otsustes olnud eraldi toetavad. Muide, automaks, mis kõik närvi ajab, nemad toetavad seda. Nad toetavad seda, mis ajab närvi Isamaad, et tegelikult ei tohiks sellist suurt pindalalist maamaksuerandit olla. Me olemegi selle poolt, et selle võiks otsustada kohalik omavalitsus ja mõistlik oleks seda loomulikult summaarselt, mitte pindalaliselt määrata, sest see saab olema väga ebaühtlane inimestele, praegusel kujul ta on seda olnud. Nii et üldjoontes me oleme IMF-iga nõus, oleme ka sellises tõsises akadeemilises arutelus ja mitte sellisel tasemel, nagu siin saalis kahjuks välja tuleb, et me toome eelnõu ja siis teie 4 tundi pinnite ministrit nagu eile, et miks te makse tõstate, kui tegelikult eelnõu makse alandab. Et teisel tasemel me tegelikult asju ei aruta. Mis on meie väike erinevus IMF-ist on, et me rõhume Eesti maksusüsteemi konkurentsivõimeliselt rahvusvaheliselt, mis IMF-i huvi kindlasti ei ole, anna oma liikmed, partnerid siis konkureerima omavahel maksudes. Aga me teeme ausat konkurentsi ja hoiame oma eelistest kinni. Aitäh! Suur tänu ja Lauri Laats, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh. No, IMF tõesti tõi välja ka erinevad positiivsed küljed ja nii nagu te oma vastuses nad ka välja tõite. Aga teine pool, kui me vaatame nende välja öeldud tulevikuperspektiivist alates 2026. aastast, nad kindlasti näevad, et nende praegu rakendatud maksudega tasakaalu saavutada eelarves ei ole võimalik ja nende soovitus ongi, ja see on nende lause, et Eesti vajab struktuurreforme ja põhjaliku maksusüsteemi ülevaatust. See on nende ettepanek. Ja kui me räägime siis konkurentsivõimest ja te väidate, et meie maksusüsteem siis tagab meile selle konkurentsi ja te tõenäoliselt viitate selle peale, et meil maksukoormus on 33% ja mis ongi Euroopast keskmisest madalam. Aga teine pool, millest ei räägi, on need tarbimismaksud, mis tegelikult moodustavad juba üle 40% kogu riigieelarve maksutuludest. Ja mis see tegelikult tähendab? See tähendab seda, et see võib küll tunduda konkurentsi eelisena, kuid me peame küsima, kas see on aus ja kestlik viis riiki pidada, kui maksukoormus langeb suuremal määral just väiksema sissetulekuga inimestele. See on see põhiküsimus. Ja sellest lähtuvalt ma tõstatasin juba esimeses küsimuses väga olulise küsimuse, et kas me lähtudes ka IMF-i ettepanekule, et me vajame põhjaliku maksusüsteemi ülevaatust, et millal siis hakatakse ka seda vara maksustamise poolt vaatama ja võtma seda raha tegelikult jõukamatelt, mitte siis läbi tarbimismaksude just nimelt vaesematelt. Aitäh! Aitäh, kordan veel kord, et IMF ei saa meilt midagi nõuda ega meile mitte midagi ette kirjutada ja tema toon ei olegi selline, et Eesti vajab, vaid ta ütleb, et Eesti võiks kaaluda alternatiive. Aga Eesti maksukoormus ei ole muide 33%, vaid 36%, võin teid rõõmustada. Võin teid rõõmustada sellega, et IMF toetab tegelikult maksutõuse, mille suhtes meie oleme palju vaoshoitu. Me arvame, et me oleme õigel teel, et see, mis praegu me oleme otsustanud, on paras. Samm tagasi on ka toimumas ja ei kaugel sellest, härra küsija, et kuulake siis vastust ka ikka, et kaugel sellest, et asi oleks maksumääras, asi on ikkagi maksustruktuuris ja konkurentsivõime koha pealt on erinevad eksperdid kiitnud meie ettevõtte tulumaksusüsteemi, ka siis suuremat rõhku tarbimismaksudele ja tarbimismaksud, härra küsija, ei ole konkurentsi objekt.
et see on väga suur eksitus, kui te arvate, et tarbimismaksud on need, mis meie konkurentsivõimet vähendavad. Ei, panus nendele tulumaksu asemel suurendab meie konkurentsivõimet, sest tarbimine tähendab sisemajandust. Eesti väikse riigi puhul on võtmeküsimus see, kas me suudame väljuda turgudele. Probleem on meil tööjõumaksukoormus ja ettevõtte maksukoormus. Investeerijad vaatavad väga tähelepanelikult seda, mis on ettevõtte tulumaksusüsteem, sellega on meil väga hästi, aga nad vaatavad ka tööjõumakse. Teie tahate neid tõsta, meie oleme siin hästi ettevaatlikud ja tõstame hoopis maksuvaba miinimumi, nagu te olete märganud ja olete kõvasti kirunud. Nii et veel kord, maksuküüru kaotamine on kiituseks meile ja ka IMF tunnistab, et see aitab meil majanduskasvu stimuleerida. Ja majanduskasvu probleemidena ta loetleb praktiliselt ainult välistegureid. Et võin teile seda materjaliga kirjalikult esitada, kui teil pole ja te võtute ainult ajalehe refereeringut. Aitäh. Suur tänu ja lisaküsimuse esitab Anastassia Kovalenko-Kõlvart, palun. Ja aitäh, austatud rahandusminister. See oli väga hea, et te ikkagi täpsustasite, et ei ole 33%, vaid 36% on maksukoormuseks, siis et tänu teie otsustele on see ikkagi suurenenud. Ja te mainisite ka õigesti, et IMF surus tõesti seda automaksu peale, mis meil nüüd sellest aastast kehtib ja mis paljusid närvi ajab. Et see on teie poolt väga õigesti öeldud. Samas täna on õiguskantsler välja öelnud automaksu kohta selle, mida on Keskerakond üle aasta rääkinud, et automaks on põhiseadusega vastuolus. Ja see vastuolu tekib muuhulgas seetõttu, et pole erisusi lasterikastele peredele, pole erisusi puuetega inimestele, kes on just põhiseaduse järgi erilise hoole all. Aga automaksu tulemusel ongi tekkinud olukord, kus just lasterikkad pered, kus on näiteks mõni liige erivajadusega, et nemad on sunnitud hädavajalikust autost loobuma. Et keerulises seisus on tegelikult meil ka maal elavad pered, kellel on väiksem sissetulek. Ja õiguskantsler ütles, et sellises olukorras täna võib halduskohus algatada põhiseaduslikkuse järelevalvemenetluse ehk pöörduda Riigikohtusse ja Riigikohus tunnistab automaksu põhiseadusvastaseks. Ja Keskerakond on juba esitanud 2 kaebust halduskohtusse, et automaks tühistada. Oleme valmis ka minema Riigikohtuni välja, aga mul on küsimus, et õiguskantsler esines selle avaldusega siin Riigikogus, Riigikogu toetas, et automaks on vastuolus põhiseadusega, on vaja teha muudatus, aga selles osas mitte midagi täna ei toimu. Et kas ma saan õigesti aru, et täna teie kolleegid Riigikogus ootavad Rahandusministeeriumilt otsuseid, uut eelnõu automaksu osas, et kas me saame siis oodata seda, et teie juhtimisel Rahandusministeeriumist tuleb uuendatud automaksuversioon, muudetud automaksuversioon või hoopis tuleb eelnõu automaksu tühistamiseks? Aitäh! Aitäh, tegelikult IMF ei küsi seda, et minu teema on IMF ja teie fraktsioonijuhi teema oli see, et etteheited olid see, et millal me kehtestame varamakse. Mina ütlen, et IMF väga toetab seda, et me kaotame siis sellise lausalise kohustuse omavalitsusele mitte koguda maamaksu, mitte saada tulu. Me kaotame selle, me jätame selle nende valikuks ja see on üks varamaks. Te tahtsite varamaksu. Automaks. IMF väga toetab automaksu, me oleme selles suhtes kriitilisemad, aga mööname, et seda tuleb ka, aga mööname ka probleemi, mis on siis lastega peredel ja puuetega peredel kahtlemata objektilt suurem kui need automaksu nüüd aated, mis ei ole ka kindlasti olematud, et neid on ju kõik arenenud riigid ju kehtestavad automaksu, aga me tunnistame ka, et suured pered lastega pered vajavad autot, selles mõttes leevendus neile on meil praegu ka arutelul on ka puuetega inimeste võimaluse leevendamine, aga kui te siin uhkelt, ma mõtlen, ütleme niimoodi, et minu arvates ebasiiralt viitad õiguskantslerile, siis võib-olla
teate te täpsemalt, aga õiguskantsleri kriitika ei ole mitte automaksu põhiseaduse vastasuse teemal, vaid selle teemal, et kui auto hävib, et sel juhul maksu kogumine terve aasta. Kui ta midagi uut öelnud, siis ma arvan, et mu eelmises vastuses ka see sisaldus, aga pigem ma arvan, et ta ei ole sellist teemat tõstnud. Ka auto hävimise puhul on väga küsitav see põhiseaduse vastasus, sest auto puhul makstakse ju ära ka näiteks käibemaks ja muud asjad, mis hävivad, nagu muu vara puhulgi on väga küsitav, kas tegelikult me saame võtta riigi kanda kellegi vara hävimist. Aga me parandame seda, see on õige. Aga ma arvan, et automaksu arutelu ei ole kuidagi lõppenud ja valitsus tuleb välja ka sel teemal muudatustega lähiajal. Üldjoontes jah, IMF-i missioon jäi küll sellisest temaatikast hästi kaugele. Nad ikkagi toetasid autode maksustamist. Aitäh. Suur tänu. Sellega lõpetan meie tänase 3. küsimuse käsitlemise. Aga Lauridega jätkame, sellepärast, et 4. küsimuse esitab Lauri Läänemets. Ja 4. küsimus on peaminister Kristen Michalile ning teemaks on avaliku huvi asemel kitsa ärihuvi teenindamine. Lauri Läänemets, palun. Suur tänu, lugupeetud istungi juhataja ja austatud peaminister. Valitsuse juures siis tegutseb efektiivsuse majanduskasvu nõukoda. Olen vaadanud neid ettepanekuid, mis on üle Eesti tulnud, olen vaadanud ka neid, mida nõukogast tehtud on väga head. On väga häid ettepanekuid, mis bürokraatiat vähendavad, on kindlasti häid mõtteid, mis ettevõtjad on pakkunud ja mitte ainult ettevõtjad, mis siis võiks nagu majandust toetada ja kiiremaks teha, efektiivsemaks. Ehk siis päris palju häid mõtteid. Kindlasti on ka selliseid mõtteid seal, ei maksa salata, mis on ainult mõne üksiku siis ettevõtja huvides, ei pruugi alati kattuda avaliku huviga. Ka selles nõukojas on mõni ettevõtja, kes on toetanud varasemalt ja avalikult rääkinud ja mitte avalikult erinevaid ettepanekuid. Ja nüüd ma vaatan, et näiteks ühe siis ettepaneku näitel, et mis puudutab siis 70% Eesti metsadest muuta majandusmetsaks. Tegemist, ma saan aru, kuidas Raul Kirjaneni ärihuviga kattub ja see on täiesti normaalne, tema ei pea nagu millegi muu peale mõtlema, et tema teeb oma äri. Ma saan nagu aru, kuidas see võib-olla teistmoodi puidutööstust toetab. Aga selle mõte on siis nõukojas läbi räägitud ja valitsus on öelnud, et see läheb töösse ja valitsus on selle otsuse ära teinud. Aga teate, valitsusel on veel üks ülesanne kaaluda avalikku huvi ka. Ja tihti erahuvi ja avalik huvi ei kattu. Ei pruugi kattuda. Avalik huvi on looduskaitseline huvi, piirkondlik huvi, kõiksugu muud asjad ja selleks on riigis kõiksugu kaasamisprotsessid ja kõik muud. Palun nüüd kirjeldage mulle ja seletage, et kuidas saab olla nii, et siis ühe ettevõtja või mõne ettevõtja nii-öelda ettepanek, mis kindlasti on heas mõttes tehtud, on pandud töösse, valitsus on otsuse selle järgi ära teinud, aga avaliku huvi pole arvesse võetud ja kaasamisprotsessi pole tehtud. Just näiteks selle sama puupõldudeks 70% metsa näitel siis. Aitäh. Aitäh. Härra peaminister, palun. Ja aitäh, hea Riigikogu esimees. Hea küsija. Kõigepealt ma muidugi tänan selle kiituse komplimentide eest selle ettevõtjate koja tööle. Ka minu vaatest ja ma arvan kogu valitsuse vaatest, nagu Eesti riigi rahva vaatest, kui erasektor tuleb appi avalikus sektoris asju üle vaatama, siis selline värske pilk on alati teretulnud. Ja ettevõtjad on võtnud ise endale kohustuse aasta poolteist seda tööd teha, pakkuda välja erinevaid lahendusi ja loomulikult, eks nad korjavad need erinevate ettevõtlusliitude, harude, valdkondade pealt kokku, kaaluvad need ise paika, esitavad valitsusele. Ja valitsus loomulikult, nagu te ütlesite, kaalub avalikke huve, alati kaalub seda. Ja me otsimegi seda tasakaalu, nagu iga valitsus otsib. Me ei vali looduse ja majanduse vahel, vaid ikkagi leiame tasakaalu, mis tagab elurikkuse säilimise
ja ka eluvõimalikkuse maapiirkondades. Need kaks asja on tegelikult võimalikud. Nüüd, mis puudutab looduse kaitsmist, siis ma ütleks nii, et ega loodust me ei kaitse kuidagi vähem, kui kaitse on targalt seotud. Ma olen selle 70-30 printsiibi kohta kasutanud ja võib-olla oskate pakkuda välja parema sõnastuse, aga üldiselt on see sama ütlemine, et hea aed teeb head naabrid, et mida selgemad reeglid on, seda lihtsamalt saavad kõik oma asju ka tulevikus arvestada. See puudutab nii looduskaitse huve, kui puudutab ka metsandussektorite ja arenguvõimalusi. Nüüd mitut asja. Kõigepealt 70% majandusmetsa ei tähenda looduskaitse nõrgestamist ja uusi neid majandusmetsi ei rajata kaitsealade arvelt ju. Pigem sätestatakse eesmärk, mis täna juba suuresti kehtib. 2023. aasta SMI ehk selle metoodika järgi, mille järgi siis metsu hinnatakse, on umbes 68% juba majandusmets. 68% on juba majandusmets. 70% siis pannakse paika selle majandusmetsana. Sellest on ka räägitud varem. Ja fookus sellele on loomulikult prognoositavusel, et inimesed teaksid, nagu ka riik teaks, investeerida erinevatesse valdkondadesse ja mitte piirangute suurendamisel ilma mis tahes analüüsita. Teisel poolel on jälle 30% maismaa kaitse eesmärk. Täna on sellest juba 28% teatud määral kaitstud, nii et need vahekorrad on juba tänased peaaegu. Aitäh! Suur tänu! Ja lisaküsimuse esitab kolleeg Tiit Maran. Palun. Aitäh! Ega nüüd selle vastusega eriti rahule jääda ei saa, aga mu küsimus on siis kolmeosaline. Et ühel hetkel tuli popsti see nõukogu oma liikmetega. Kas te oskaksite seletada, et mis kriteeriumite alusel tegelikult need nõukogude liikmed välja valiti? Ja et kuidas selle protsessi käigus ikkagi on siis paika pandud selline oluline aspekt, nagu et välistatud oleks huvide konflikt nõukogude liikmete toimetamisel, kas või seesama 70%. Tulen ka kohe selle juurde veel tagasi. Ja miks on siis välja jäetud paljud muud grupid? Kas te näete tulevikus ette ka, et võiks olla nõukoda, kes koosneb siis teadlastest ja keskkonnainimestest, aitaks teil otsustusi teha nii, et teie kunagine loosung, et majandus peab jääma keskkonnaketta antud piiridesse, saaks teostatud, või siis, et ühel hetkel ka tulevad näiteks ametiühingute töökoda teie taha, kes hakkab teile seletama, kuidas inimeste aspekt siin samas kõrval on juurde toodud. Ja kuna ma arvan, et te olete üsna nutikas ja tark inimene, siis palun rääkige mulle, kuidas te lahendate 70-30% selle kummalise staatika seadusesse panemisel sellise olukorra, kui keegi metsaomanikest otsustab, et 50% metsa ta teeb hoopis põllumaaks. Mis siis saab? Kas siis saab see, et te ütlete midagi ei ole teha, 50% ka looduskaitsealust maad tuleb välja võtta? Sest meil on ju fikseeritud protsendina täpselt, kuidas me tulevikus, väga pikas tulevikus peame asju ajama. Aitäh! Aitäh, hea küsija. Ma alustan tagumisest otsast, püüan esimesse jõuda, loodan, et midagi ära ei unune. Kõigepealt, nagu teil ei ole saladus, aga kuulajatele, vaatajatele olgu öeldud, et kui meil on täna juba olukord selline, et 68% sisuliselt on majandusmets ja me sõnastame printsiibi, et 70% on siis see majandusmetsa osakaal ja teisest küljest 28% maismaast on juba täna teatud määral kaitstud, me sõnastame tulevikus on 30% maismaast on kaitstud, siis see ei vähenda kuidagi looduskaitse kõrget taset, vaid pigem ta ütleb, millised need vahekorrad on. Ja sellest printsiibis 70-30 me oleme ju rääkinud mitu aastat ja minu meelest väga paljud metsandusvaldkonna koosolekud tihtipeale jõuavad sinna välja, et mis see vahekord siis täpselt on, kuidas see sõnastatakse ja nii edasi. Ja selle seadusesse sõnastamisega tuleb siis energeetika ja keskkonnaminister Andres Sutt tuleb eelnõuga valitsusse ja siis see eelnõu tuleb ka parlamenti, siis saab parlamendis seda debatti pidada, kuidas see täpselt siis sõnastatud on. Nüüd ettevõtjate valik
valik on pigem olnud selle alusel, kes on nõus tulema, kes on nõus riigi jaoks tasuta tööd tegema. Ja lisaks on valitud ka nõukoja juhi enda poolt ehk Viljar Arakase poolt erinevate valdkondadega siis koostöös, et seal oleks võimalikult mitmekesine valdkondade esindatus olemas. Lisaks vahetavad oma esindajaid tööandjate keskliidu liikmed vastavalt sellele teemale, mida siis arutatakse, nagu on ka Kaubandus-Tööstuskoja esindaja, väikeste ettevõtjate esindaja, keskmiste ettevõtjate esindaja ja nii edasi. Nii et selliste printsiipide alusel on ta valitud, et ta võimalikult laia ringi hõlmaks ja see loetelu ei ole tingimata lõplik, kui tuleb mõni valdkond või mõni teema, mis vajab lisatööd, kindlasti saab see nõukoda ka ennast sellest küljest laiendada. Ja jah, ma arvan, et see nõukoda on koos Eesti praktiliselt ettevõtluse või oma valdkonna tippudest, kellel on panustada Eestisse ja mina isiklikult olen tohutult tänulik, sest see on äärmiselt ainulaadne võimalus, et Eesti riigil, Eesti peaministrile, Eesti valitsusele tulevad tippettevõtjad sellisel viisil appi ja me saame koos asjad aasta 1,5 kõvasti paremaks teha. Aitäh! Suur tänu ja kolleeg Lauri Läänemetsal on täpsustav küsimus, palun. Jah, aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees ja austatud peaminister. Ega meil ju probleem seisneb selles, et puitu ei jätku sellisest nii-öelda just ettevõtluse koha pealt on ka nagu suur mure, mitte nüüd looduse, et meil oleks vaja raiemahte alandada. Ja kui me samas tempos jätkame ja selle 70%-ga, siis me jõuame ikka lõppkokkuvõttes selliste puupõldudeni. Sisus, te räägite väga ilusat juttu, aga sisus see plaan tähendab, et kavatsete muuta 70% Eesti metsadest puupõldudeks, sest lõppkokkuvõttes, kui puitu jääb vähemaks, samas tempos liigutakse edasi ja see majandamine intensiivne jätkub, siis tuleb järjest nooremalt puid maha võtta, et me jõuame sinna, see on nii-öelda järgmine samm, mis tuleb, et me satume sellisesse olukorda. Palju mõttekam oleks seda teha, mida sotsiaaldemokraadid koalitsiooni Reformierakonnaga ja isegi Isamaaga tehes kogu aeg ette panid, et paneme siis Euroopa Liidu vahendeid puidusektorisse ja suurendame lisandväärtust ja vähendame raiemahtu. Et loodus on hoitud, ettevõtted on hoitud, SKP-s säilib ka nii-öelda sama panus. Aga see küsimus nüüd minu küsimuse juurde. Ikkagi ei vastanud enne. Minu küsimus oli avalikust huvist, et vaadake, valitsus saab avaliku huvi teatud protseduuri järgi kaaluda. Ja seda te pole teinud, te olete teatanud, et te nüüd teatud ettevõtja siis või paari ettevõtja või paari 100 ettevõtja vahet ei ole, et ma neid üldse kuidagi nagu pahaks ei pane, et neil see soov on, aga valitsusel peab olema see filter vahel. Nende huvides teete mõne otsuse ja see ei ole olnud kaasamisringi. Ei ole olnud avalikku arutelu pärast seda selle nõukoja siis arutelusid ja ettepanekuid. Ehk siis te avaliku huvi selles küsimuses pole kaalunud sisuliselt ja olete teatanud, et nüüd koalitsioon asub seda tegema. Ja minu küsimus oli, et mismoodi te siis kujutate ette, et kirjeldage seda protsessi, kus kohas avaliku huvi kaalumine ja mismoodi ta toimub ja mismoodi nüüd huvirühmad siin said kaasa rääkida, sest otsus on ju langetatud. Aitäh! Suur tänu. Härra peaminister, palun. Ja aitäh, hea Riigikogu esimees, aitäh, hea küsija. Kõigepealt sellest 30-70 avalikust huvist. Mina mäletan selle teemalisi debatte juba aastaid. Võib-olla, kuna ma olen selle valdkonnaga rohkem kokku puutunud mõlema poolega. Ja see debatt on ju kestnud pikalt, kuidas seda täpselt seadustesse sõnastatakse, et oleks selge, kui palju on meil kaitse all. Samamoodi me otsustame printsiibina, et 30% maismaast merealast on meil tulevikus kaitse all, et see samamoodi tuleb sama eelnõuga, mille keskkonna- ja energeetikaminister toob siia ja selle käigus on võimalik seda debatti pidada. Aga see printsiip, et 30-70 see vahekord on, seda debatti minu hinnangul on peetud küll praktiliselt igal valdkonna foorumil, pole praktiliselt jutuajamist, ma saan aru, teie valdkond on olnud teine, eks, et
aga praktiliselt igal sellisel metsandusvaldkonna, looduskaitse valdkonna kogunemisel küsitakse lõpuks ikkagi, et kuidas seda siis sõnastada, kas me leiame sellele lahenduse. Nii et seda debatti me kindlasti saame siin saalis pidada ja nii edasi. Valitsus jah, põhimõtteliselt ütleb, et selline lahendus, et 70% 68% asemel sõnastatakse majandusmetsaks, on meile vastuvõetav või võiks olla see võimalik poliitiline lahendus, meie seda toetame, ja 30% maismaast ja merest on kaitse all, nii et nendest printsiipidest on ka varem räägitud ja ma ütleks nii, et need printsiibid ei peaks olema üllatuseks nüüd kellelegi, aga hea, kui nende üle debateeritakse, et see näitab ju mõlema valdkonna huvi, nii tööstusega soovi areneda kui ka looduskaitse valdkonna tähelepanelikkus selle suhtes, mis tehakse. Nüüd lisandväärtuse kasvatamisest tööstuses. Siin te ei pea üksiti iseennast kiitma, et ma arvan, et sellest on ka Eestis räägitud 10, 20, 30 aastat, et Eesti erinevate valdkondade lisandväärtuse kasvatamine on möödapääsmatu, kui me tahame jõukuselt jõuda järgmisse liigasse. Ja puidutööstuses, puidu töötlemises täpselt samamoodi tuleb sellesse jõuda. Hea uudis on see, et valitsuses on tööstuse jaoks päris mitu erinevat plaani, muu hulgas ka näiteks suurinvesteeringute meede, mis ütleb, et 30 otsese ja 70 kaudse töökoha loomisel on võimalik saada osa sellest tehase või tootmise rajamiseks minevast rahast tagasi, või ka sellest ajast näiteks, kui teie olite valitsuses, kus me leppisime kokku, et hulk raha ehk välistoetusi läheb väljapoole seda nii-öelda kuldset ringi, et just neid samu tootmisi ja tööstusi moderniseerida ja rajada. Nii et, ja mis puudutab raiemahte, siis minu ajal juba, kui ma Kliimaministeeriumis oli, lepiti ajaliselt kokku, et need on pikalt ette nähtavad. Aitäh! Suur tänu ja kuna kõlanud on nii lisaküsimus kui ka täpsustav küsimus, siis lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Tänane 5. küsimus on peaminister Kristen Michalile, küsib Riigikogu liige Rene Kokk ja teemaks on riigikaitse valmisolek. Rene Kokk, palun. Aitäh, hea juhataja, minister. Ma olin sunnitud oma küsimust natukene korrigeerima tulenevalt teie vastusest esimesele küsimusele, mis tekitas minus omakorda küsimusi. Ja eelneval nädalal siis teadupoolest oli päris suur eskalatsiooni oht seoses ebaõnnestunud ühe tankeri Jaguar siis kontrollimise operatsiooniga. Ja te vastasite esimesele küsimusele, kui küsiti, et kes võtab otsuse vastu ja mismoodi see käsuahel käib, et Kaitseväe peastaabi ülem andis korralduse Kaitseväe juhataja nimel. Nüüd nimelt endine mereväe ülem siis on intervjuus öelnud, et tegelikult sellised otsused võetakse vastu kõige kõrgemal poliitilisel tasandil. Teie aga vastasite ka, et ärge muretsege, et kui siseministrit või kaitseministrit kätte ei saada, siis küll otsused ära tehakse. Et kas ma sellest vastusest võin eeldada, et mingil põhjusel tollel hetkel, kui oli vaja otsus vastu võtta, kas minna kontrollima või mitte, ei olnud siseminister ja kaitseminister kättesaadav? Sest te selgelt ütlesite, et kui sise- või kaitseminister ei ole kättesaadav, siis võetakse otsused vastu muul moel. Ehk siis, kas vastab tõele, et poliitilist otsust ei olnud üldse seal ja endine mereväe ülem siis ei tea, mis ta räägib, või ei olnud ka meil kättesaadavat ei sise- ega kaitseminister? Ja meedias on räägitud ka sellest, et nagu oleks see laev teadnud ette, et võimalik kontrollimise aktsioon tuleb. Kas on põhjust muretseda ka selle üle, et meie kõige kõrgemal tasemel informatsioon lekib ja kuidagi oli juba teada, et selline operatsioon Eesti poolt plaanitakse läbi viia? Et need on päris tõsised küsimused, et kuidas te neid kommenteerite? Aitäh! Jaa, aitäh! Päris mitu küsimust. Püüan neile järgemööda vastata, ma panin siia kirja. Kõigepealt, esiteks te püüate seda nimetada ebaõnnestunud operatsiooniks. Taristu, kaitse ei ole ebaõnnestunud. Laev, millel ei olnud lipuriiki, mille dokumendid ei ole korras, seda saadeti, nagu ma kirjeldasin, lõpuks eskorditi Eesti vetest välja ja vastavalt sellele, kuidas seda situatsiooni hinnati, ka selle laevaga käituti. Ankrud olid küljes, alla laskmata. Ma ka seda kõike ma juba kirjeldasin. Teiseks, kas venelased oskavad ette oodata või varilaevastik oskab ette oodata, et me kontrollime neid laevu, me saadame neid laevu, me küsime dokumente. No
kuulge, kui seda on tehtud juba 450 korral, kuidas see üllatus saab olla? Eesti riik on siinkandis ja selle mere ääres kõige tublim ilmselt varilaevastiku kontrollija. Ja ma arvan, et meie pühendumus on kooskõlas meie välispoliitilise julgeoleku valikujoonega. Venemaa rahakraanid tuleb kinni keerata. Kõiki laevu tuleb kontrollida, mis on kahtlased. Primaarne on, et taristu oleks kaitstud ja dokumente tuleb küsida. Nüüd küsisite mandaadi kohta. Mandaati ma ka kirjeldasin teile, et mandaadi jaoks on parlament vastu võtnud seaduse ja Politsei- ja Piirivalveametil nagu Kaitseväel, Mereväel on mandaat kaitsta taristut. Ja see on nende ülesanne. Kui te küsisite, et kas te võite järeldada sellest minu küsimusest, et kui kaitseministrit või siseministrit ei saaks kätte, et kas taristut tuleks kaitsta, et see taristu jääks sellisel juhul kaitsmata, et neid ei saadud kätte, siis vastus on ei. Te ei või sellest järeldada seda. Mõte on väga lihtne. Käsuahel, kuidas asjad toimivad, on paigas, kuidas sellised asjad käivad, on seadustes ja erinevate otsustega paika pandud. Ammu juba. See tähendab seda, et poliitikud ei pea otsustama, et ühte 450 laevast seal tuleb kontrollida dokumente. Või poliitikud ei pea otsustama ka näiteks Politsei- ja Piirivalveameti puhul, et nad peatavad ohtlikult liikleva sõiduki või kellegi, kes midagi kurja teeb. Selleks iseäranis pentsik, kui te kujutaksite ette, et iga kord tuleks siseministrile helistada ja öelda, et kas me teeme seda, teist või kolmandat. See on väga veider. Nii et kui ma nüüd vaatan kogu seda retoorikat, siis ma kutsun ka teid üles oma retoorikat revideerima. Ebaõnnestunud jutuna kindlasti on kohatu, laevad kontrolliti, laev eskorditi välja, taristu on terve, see tegelikult on nii NATO kui Eesti mereväe primaarne eesmärk. Aga Venemaa infooperatsioonidesse on ka tugevamad inimesed langenud, nii et ärge teie langege. Aitäh! Suur tänu. Rene Kokk, teil on täpsustav küsimus, palun. Jaa, aitäh. Minister, te peate ilmselt ise rohkem uudiseid lugema ja vaatama. Meedia on ka kajastanud seda ekspertide sõnul, et tankeri kinnipidamine ebaõnnestus. Ja see näitab Eesti võimekuse taset. Et te võite ju pea liiva alla peita ja probleemi eitada, aga see ei muuda asjaolu, et tegelikult probleem on. Ja mul on muidugi päris kummaline peaministri arusaam sellest, et tegemist oli õnnestunud kontrolliga, kui tegelikult kontrolli ei tehtud ja mingisugust protsessi selles mõttes läbi ei viidud ja laev eskorditi siit välja pärast seda, kui me peale ei suutnud sinna minna. Ja mis puudutab seda, et kuidagi tavapärane oli, siis tavapäraselt meil ei ole olnud Vene lennukit Eesti õhuruumis. Et ma arvan, et kui te nüüd järgi mõtlete, siis saate ise ka aru, et see kuidagi ei olnud tavapärane protsess. Aga nüüd küsin siia veel juurde seda, et üks kummaline asi oli see, et Eesti avalikkus sai üldse sellest teada läbi Poola meedia. Ja põhimõtteliselt 24 tundi hiljem. Et kas siin on kuidagi Vabariigi Valitsusel ka mingi seos, et Eesti meedia seda infot Eesti rahva eest üldse 24 tundi kinni hoidis. Et tundub nagu päris loogiline, et kui nii kõrge tasemega intsident on, siis peaks ka kohe avalik üldsus sellest teada saama, aga me saame kuidagi teada nagu teisejärgulist asjast üldse läbi ühe meie partnerriigi meedia. Et kuidas te seda kommenteerite? Aitäh! Aitäh! No ma soovitan alati kommunikatsiooniinimestel olla proaktiivne, kuidagi eestikeelse sõnaga, et ennetada seda, mida Venemaa oma huvide kaitsel teeb, nii palju kui see on võimalik. Sest on ju selge, et varilaevastiku dokumentide kontrollimine Venemaal rahaveona meeldib sama vähe kui narkokulleritele tõenäoliselt kinnipidamine kuskil maantee peal. Ega see pole kuidagi erinev. Venelased tegelikult veavad sealt kaudu ju seda raha, millega nad tekitavad võimekust operatsioonideks Ukrainas, operatsioonideks meie vastu, küberrünnakuteks, hübriidrünnakuteks ja nii edasi. Mitte sentigi ei tule neile selle eest kaasa tunda, vaid vastupidi, neid laevu tuleb kontrollida, monitoorida nii palju, kui on võimalik. Ja selleks tuleb teha üleskutsed ka meie liitlastele. Euroopa Liit just jõustas 17. sanktsioonide paketi selle jaoks. Ja nagu ma juba enne mainisin, ka Ühendkuningriik just hiljuti, kui me olime Oslos ühendekspeditsiooniväe kohtumisel, Keir Starmer ehk Ühendkuningriigi peaminister andis teada, et nemadki koostasid jälle ühe 100 nimekirja nendest laevadest ja ettevõtetest, kes on selles nimekirjas, kes on sanktsioonide alused. Te ütlete, et on probleem. Muidugi on probleem. Probleem on varilaevastik, mitte selle kontrollimine.
See ongi probleem. Ärge ajage probleemi teisega sassi. Nüüd, mis puudutab meediakasutust, siis ma ütleks niimoodi, et kõrvaltarvajaid on ju väga palju. Alati on kõigil mingeid erinevaid arvamusi, aga fakt on ju see, et minule vähemalt ja ma eeldan kaitseministrile saabus see teadmine, et laev tuleb, selle dokumente kontrollitakse, vägisi parduma ei hakata, eskorditakse välja juba varem, ammu ette. See ei ole midagi üllatavat. Martin Herem, kellega tean, EKRE-l on leppimatud üli, on just sedasama kõike ka praegu ERR-i Rahvusringhäälingu portaalis kirjeldamas, võite seda kõike vaadata, kui tahate. Ja kui lugeda, siis ma soovitaks pigem Tarmo Matseni Postimehest või Meelis Oidsalu Postimehest lugusid, kes kirjeldavad, kuidas Kaitsevägi oma asju teevad ja et iga selline operatsioon ei ole just tingimata klikimaailma tegevus. Ma arvan, et parlamendi liikmena te võiksite seda ka mõista, et Kaitsevägi teeb oma operatsioone nende parameetrite kohaselt, mida ta ise vajalikuks peab, loomulikult mida varem ja mida avalikumalt seda teavitust saab teha, seda parem. Kindlasti nad hindavad oma teavitussüsteeme, et need oleksid võimalikult head. Aitäh! Suur tänu! Ja selle teema püstituse juures esitab lisaküsimuse Mart Helme, palun. Aitäh! No ma arvan, et selle mereväe intsidendi puhul Jüri Saska on kindlasti suurem autoriteet kui Martin Herem, kes ei ole minu meelest üldse mingi sõjaline autoriteet. Põgenenud praegu ära ja vallandatud ja põgenenud praegu kaitsetööstusse, ikka täiesti häbistanud ennast sõjaväelasena sellisena. Aga te jutustate meile siin toredaid muinasjutte sellest, kuidas varilaevastik on probleem. On probleem, vaieldamatult on probleem, ainult et selle probleemiga seesama Starmer ei tegelenud, kui La Manche'ist sõitis see laev läbi. See laev tuli Indiast, see laev sõitis läbi Punase mere, sõitis läbi Suessi kanali, sõitis läbi Vahemere, läbi Gibraltari, läbi Taani väinade. Mitte keegi, kes on lühinenud selle sanktsioonide läbiviimise ükskõik mis otsusega, kuidas ta vormistatud on, toru ei tõstnud. Mitte keegi ei hakanud kontrollima. Mitte keegi. Ainult Eesti. Ja ärge ajage meile siin mullikesi, et meil on mandaat. Ei ole meil mandaati rahvusvahelistes vetes kedagi kontrollida. On rahvusvahelise mereõiguse kohaselt üks võimalus minna laeva kontrollima. Sellisel juhul kokkuleppel ja ainult üks ohvitser. Aga mitte mingi dessandi maandamine helikopteriga. Ärge tulge muinasjutte rääkima. Lugege, te olete jurist, lugege rahvusvahelist mereõigust ja siis te saate teada, mida me tegime valesti. Ja antud juhul ei ole ju tegemist rutiinse kontrolliga. Kui Vene lennuk lendab ja ähvardab sisuliselt meie laevu põhja lasta, siis on ju sõjalise eskalatsiooniga tegemist. Ja peaminister ilmselt saab siis sellest teada, kui ta juba surnud on Vene pommide läbi, et meil on sõda lahti läinud, sest temasse ei puutu see, et mingi jupi jumal on andnud kuskil mingi korralduse. Et need niisugused propagandistlikud muinasjutud võite jätta ju tädi Maalidele, aga meid te sellega kuidagi kohe siin ei suuda ümber veenda. Ja nüüd lõpetuseks. Ma tahan ikkagi teada, kas teie konkreetne ülesanne on Venemaaga provotseerida sõda või on teie konkreetne ülesanne Eesti julgeolekut tagada sellega, et meil sõda Venemaaga ei tule? Minu konkreetne küsimus, kas julgeolek teie meelest tähendab sõda Venemaaga või on julgeolek see, et me hoidume omalt poolt provotseerimast konflikti Venemaaga? Aitäh. Härra peaminister, palun. Ja aitäh. Ja Mart Helme, vabandan selle soovituse eest, aga siiski üdida, ma arvan, tabab, et kogu selle jutu baasilt võiks moodustada siin Vene varilaevastiku toetusgrupi küll. Et see minu meelest sellest jutust ka vastu paistab. Et Eesti tegevuse õiguslik alus on ju, tuleb sellest samast UNCLOS-ist. Et selle sama operatsiooniga rakendati Eesti kui mereriigi õigust kontrollida majandusvööndit läbivate aluste dokumentatsiooni vastavust nõuetele. Eesti tegevus tugineb sellele samale rahvusvahelise mereõiguse konventsioonile, juba mainitud UNCLOS-ile, rannikuriikide kohustustele ja õigustele.
Rutiinse kontrolli käigus tuvastati, et 13. mail Eesti vetele lähenenud alusel Jaguar puudus lipuriik. Kui alusel puudub lipp, siis see rikub UNCLOS-i artikli 110 lõige 1 punkti D. UNCLOS-i artikli 110 alusel on rannikuriigil õigus ilma lipuriigita laev kinni pidada ja dokumentide kontrollimiseks parduda. Seega, Eesti tegevus on kooskõlas UNCLOS-is sätestatud meresõiduvabaduse printsiibiga. Lisaks annab õiguse sekkuda ka UNCLOS-i artikkel 92, mis käsitleb laevade seisundit ja selle järgi on ühe riigi lipu all sõitvatel laevadel avamerel viibides, selle riigi ainujurisdiktsiooni all reisi vältel või külastatavas sadamas viibides ei tohi laev oma lippu vahetada, välja arvatud juhul, kui omanik vahetub või tehakse registrimuudatus. Antud juhul oli teada, et meie mereala poole liigub laev, kellel pole kehtivat riikkondsust, mis tähendab, et tal ei kehti ka ühegi riigi jurisdiktsioon. Seega Eesti teostas oma õiguste piires ja rahvusvahelistest kohustustest tulenevat ülesannet täiendavalt kontrollida ilma liputa sõitvat alust. Väga täpne. Aitäh! Suur tänu, head kolleegid, sellega me lõpetame tänase 5. küsimuse käsitlemise. Tänane 6. küsimus on samuti peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Aivar Kokk ja teemaks on maksud. Aivar Kokk, palun. Nii, aga head kolleegid, nüüd Mart Helme, palun. Palun, Aivar Kokk soovib küsimust küsida. Aivar Kokk, palun. Hea juhataja, austatud peaminister. Ma küsin ette küsimuse ära, et ei pea teistele vastamas, muidu sa hakkad vastama nendel teemadele, mis ei ole küsimuses. Aga küsimus on lihtne. Sa oled siin saalis lubanud mõned ajad tagasi, et sinu valitsemise ajal uusi makse ei tule. Eriti see arutelu siis, kui oli julgeolekumaksu teema. No me näeme, et erinevaid makse tuleb ju iga päev, et kui sellel aastal tekkis automaks, maamaksu tõusu variandid, pensionärid jäid ilma keskmisest või keskmise pensioni tulumaksuvabastusest 17 miljonist. 1. mail tõusis elektriaktsiis, gaasiaktsiis, diisliaktsiis ja 1. juulist tõuseb käibemaks 24%-le ja jääb püsivaks, mis oli ajutine sel hetkel, kui sa lubasid, et rohkem makse ei tule. 1. jaanuarist tõuseb tulumaks 24%-le, mis jääb püsivaks praeguse seaduseelnõu järgi, mis esimene lugemine siin saalis eile toimus, ajutisest jääb püsivaks. Et kuidas siis on, et kas meil on hirm või kartus veel, et ühel hetkel tuleb sinu valitsuses keegi ministritest ja esitab järgmise maksukoormuse, sest erinevate arvutuste järgi on tänu selle 3 aasta maksudega kaob inimeste taskust ja ettevõtete taskust kokku ära 2 miljardit eurot aastas. Tulumaksuvabastusega planeeritakse 550 miljonit tagasi, ehk 2 miljardit maksudega ära, 550 miljonit tagasi. Et mis see siis eesmärk on, et kas saad siin lubada täna, et järgmiseid makse siia ei tule, mis on, ütleme, saali juba ära esitatud, või on veel oodata sellel või järgmisel aastal mingeid maksutõuse? Aitäh! Aitäh, hea küsija. Kas miski, mida ma ütlen, muudab seda, mida Isamaa oma poliitreklaamis teeb? Loodame. Ma vastan selles lootuses. Kõigepealt ütlesite, et erinevad eelnõud on siin, vastab tõele. Nende eelnõude mõte on inimeste maksukoormuse alandamine, ettevõtluse maksukoormuse alandamine ka. Kui ma nüüd vaatan ja ma loen teile veidi numbreid, ma loodan, et te olete kannatlik, ma võin pärast need ka pildina anda, kui tahate, siis maksukoormus koos nüüd selle julgeolekumaksu kaotamisega ja tulumaksu ja käibemaksu määra 24 juurde tõstmisega on 2025. aastal 36,8%. 2026. aastal 35,6% ehk 1,2% alaneb maksukoormus.
sealt edasi 35,7%, sealt edasi 35,5%, siis on 35,1%. Nii et maksukoormus alaneb. Ja nüüd sellesama maksuküüru kaotamisega, rahandusminister kontrollib selle üle vahepeal siin, maksuküüru kaotamisega, mis on teile ju nii armas, seesama astmeline tulumaks, millest võidavad õpetajad, politseinikud, paljud teised, keda teie riigitate alati rikkaks, räägite rikaste maksukoormuse kaotamisest. Võite vaadata www.reform.ee, kui teil on lubatud teise erakonna veebilehele minna, siis seal on maksukalkulaator, saate vaadata, palju inimesed rahas võidavad. Nagu ma olen öelnud, siis keskmise palga saaja tänu sellele, et tulumaksuvaba miinimumi me tõstame järgmisest aastast 700 euroni, keskmise palga saaja rahaline võit sellest on umbes 1500 eurot aastas. Nii et kui te küsite, et kas neid eelnõusid on vaja menetleda, mida me siin praegu menetleme, neid eelnõusid on vaja menetleda. Ja tõsi, koos sotsidega meil oli tähtajaline maks, sama julgeolekumaks, ja seaduses oli tähtaeg ka kirjas. Koos sotside lahkumisega lahkub ka seesama tähtajaline ettevõtete kasumi maksustamine, lahkub ka esimesest eurost inimeste tulumaksustamine. Nii et asja võimalikult lihtsaks tehes need maksumuudatused, mis praegu jätavad inimestele ja ettevõtjatele palju-palju rohkem raha kätte. Aitäh! Suur tänu ja Aivar Kokk, teil on täpsustav küsimus, palun. Muidugi sa võiksid panna sinna 2021 protsendi, palju siis maksuprotsent oli ja siis rääkida, palju on järgnevatel aastatel maks, siis sa näed, et see on maksutõus. Et seda demagoogiat, ma saan aru, et vastama peabki nii, nagu sa vastad. Isamaa erakond vabastas 2018. aastal tõstis tulumaksuvabastuse 180 eurolt 500 euro peale. Ega see ei ole, ükski asi pole halb, aga halb on see, et sa peaministrina lubad, et siin mõned ajad tagasi, et tulumaks ja käibemaksu 2% punkti tõustmine on ajutine ja 2028 see lõpeb. Ja nüüd sa sirge sellega ütled, et kõik on hästi, tegelikult need jäävad alaliseks. Sa võtad pensionäride taskust ära 2027 76 miljonit eurot, kuna keskmine pension ei ole enam tulumaksuvaba. 76 miljonit on 2027 selle seaduse seletuskirjas numbrilisena välja toodud. Te võtsite ära paljulapseliste perede toetuse 200 eurot kuus. Te neid arvutusi kuhugi ei tee. Toiduhinnad on kaubanduses praktiliselt kahekordistunud. Ostukorv on suurenenud, inflatsioon on suurenenud. 9 kvartalit järjest on Eesti majandus olnud langusest. Nüüd on mõned kvartalid tõusus olnud tänu sellele, et detsembris osteti kõvasti autosi ja kuna tulumaks tõusis, siis ka maksti palgad välja ja praegu vaadata rahandusseisu, siis peale tulumaksu ei ole midagi positiivset sealt näha. Ainult tulumaks on see, kus laekumine on korralik. Et ma ikka veel küsin, et ma küsisin eelmine küsimus, ainult ühe küsimuse, ma ei taha rohkemat vastust. Kas te toote veel mõne uue maksu või maksutõusu siia saali lähenemal ajal? Aitäh! Jah, aitäh! Hea küsija, et nii pikalt küsite seda sama asja, mida te tahate küsida, ma vastan siis ka pikalt. Aga kõigepealt alguseks lühidalt, et need eelnõud, mis saalis on, need vähendavad maksukoormust. Et oleks hästi klaar, et me ei pea üksteisele, me ju tunneme üksteist pikka aega, et need eelnõud, mis siin saalis on, mida te menetlete, vähendavad maksukoormust. See on esiteks. Teiseks nüüd, mis jääb kõrgemale kui tahaks, on käibemaksu ja tulumaksu määr. Seda ma olen ka igal pool avalikult öelnud, nagu ka julgeolekukulud. See on kahjuks paratamatus. Julgeolekukulud ehk kaitsekulud tõusevad 5%-ni järgmisest aastast, vähemalt 5%. Nii kõrged ei ole nad kunagi olnud. Aga praegu neid investeeringuid tehes on ainukene viis, et me tagame Eesti riigile, Eesti rahvale julgeoleku iseseisvus järgmisteks põlvkondadeks. Järelikult seda tuleb teha. Ja see, mis puudutab kasumimaksu kaotamist, eraisiku tulumaksu vabastust või eraisiku tulumaksu esimesest eurost kaotamist ja tulumaksuvaba miinimumi 700 euroni tõusmist, see annab inimestele palju hõlpu juurde. Nagu ma kirjeldasin, siis
keskmise palga saaja võib selle puhul umbes 1500 euroga aastas arvestada. Aga lihtsalt, et veidi ka sellist konteksti anda, et mulle tundub, et te püüate kuidagi konteksti vabalt toimetada, et kui vaadata nüüd Eesti maksukoormust Euroopa nii-öelda pildina, siis 2023. aastal oli see veidi alla 34% SKP-st, Euroopas oli see 39% SKP-st ehk circa 40%. Eesti maksukoormuselt on ikkagi Euroopas tagumises otsas, tagantpoolt 7. ja ma arvan, et isegi nende maksumuudatuste kõikide muude sammudega jääme me ikkagi tagumisse otsa. Ja Soomega, kellega meid siin aegalt on võrreldud, 2023. aastal oli Soome Euroopa Liidu 27 riigi edetabelis 4. kohal, meie 21. kohal ehk tagantpoolt 7. Nii et Eesti on maksumääralt, maksukoormuselt ikkagi pigem selles tabeli tagumises pooles ja tagumises kolmandikus, et oleks ka konteksti, millest me räägime. Aga ma kardan, et ma ei suuda väärata Isamaa valimisreklaame. Aitäh! Suur tänu ja lisaküsimuse esitab kolleeg Priit Sibul. Palun. Austatud Riigikogu esimees, hea peaminister. Minu küsimus on natukene teisest kontekstist, aga ma loodan, et teil on võimalik vastata. Nimelt möödunud nädala kolmapäeva hilistel öötundidel kliimaminister Sutt tutvustas 3 eelnõud ja üks nendest, kuna ta valitsus läbi käinud, siis ma eeldan, et te teate. Üks nendest puudutas Natura aladel täiendavate sihtkaitsereeglite kehtestamist, mida mina nimetasin ja nimetan ka täna neonatsionaliseerimiseks. Näiteks pöördus minu poole üks konkreetne inimene, kellel seal Natura alal nii-öelda perekonnale kuuluv metsatükk umbes 125 000 euro väärtuses ja vabariigi aastapäeval said nad Keskkonnaametilt teate, et on midagi leitud ja pannakse peale nii sihtkaitsevöönd, kui suurendatakse ka seda kaitseala. Nende naabrid müüsid mõni aeg tagasi metsa maha ja seda metsa enam ei ole ja tänu sellele riigil seal midagi ka kaitsta pole võimalik. Ja nüüd, eks ju, teie ja minister Suti vahepeal olnud minister on öelnud, et õiglane kompensatsioon on umbes 200 eurot hektari kohta, aga praegult siis nii-öelda meetmena selles eelnõus on välja pakutud 160 eurot hektari kohta ja siis selle tükikeselt võib aastas võtta ka umbes 2 kuuske ja kui sul on rohkem kui 4 hektarit, siis üle 8 kuuse ei ole võimalik. Et kas selline kontekst, kus me sisuliselt võtame ära, ja ma olen nõus nii teie kui ministriga või nii-öelda, et loodust on iseenesest vaja kaitsta, aga küsimus on see, et kas te peate seda ka sisuliselt nii-öelda riigistamiseks või teie arvates ongi nii, et need, kellel on vara, nendelt võtame ära ja anname kuigi õiglane hind, nii-öelda mitte siis ju tegelikult vara me ei kompenseeri, aga nii-öelda mingil kujul veidikene seda juurde kasvu. Et kuidas te kommenteerite seda? Aitäh. Aitäh. Jah, väga hea, et te hoolite looduse kaitsmisest ja sellisel viisil selle küsimuse püstitate. Ma ütleks nii, et looduskaitseliste piirangute õiglane kompensatsioon on loomulikult osa sellest kaitsepoliitikast, et looduse kaitsmist. Ja loomulikult riik ei sunni maaomanikke kandma kaitsekoormust üksi. Välja töötatakse erinevad täiendavad kompensatsioonimeetmed, selle alla käivad erinevad Natura ala toetused, RMK hüvitisala kasutamine, kasutusõiguse soetamise skeemid ja nii edasi. Ja mis puudutab nüüd erinevaid selliseid poliitikavalikud, siis me ütlesime ka eelmine nädal välja selle sama, mida kohta ka sotsid küsisid, selle 30-70 printsiibi juures, et 70% on majandusmets, et valitsus ei toeta lausalist lageraie keelu kehtestamist piiranguvööndites ja see oleks vastuolus ka Natura 2000 süsteemi paindlikkusega, et kehtiv kord jätab otsustusõiguse siis Keskkonnaametile. Nii et see on see printsiip, millest me lähtume ja kompensatsioonimeetmetest juba mainisin. Aitäh! Suur tänu. Sellega ma lõpetan tänase 6. küsimuse käsitlemise.
Liigume edasi ja 7. küsimus on kaitseminister Hanno Pevkurile, küsib Riigikogu liige Vladimir Arhipov ja teemaks on intsident varilaevastiku tankeriga merel. Vladimir Arhipov, palun. Aitäh, hea juhataja. Ja uudised tankeriga seotud intsidentid Eesti vetes on tekitanud avalikkusele palju küsimusi ja see, et täna siin infotunnis lausa peaaegu pooled küsimused on seotud selle intsidendiga, see näitab, et Eesti rahvas on väga mures ja avalikkusel on õigus teada, et meie vetes tehtavad julgeolekuga seotud tegevused on põhinevad seaduste ja selgetel vastutustundmistel. Ja minu küsimused on, milline seadustik alus oli sekkumise teostamisel, kas oli rutiinne tavaline kontroll või oli mingi imperatiivne info ja kes langetas selle otsuse konkreetselt ja selle otsuse taga olid ka poliitilised otsused või võttis mingi kõrgem ohvitser ja andis sellise käsu ära, et kuidas see asi oli, palun selgitada, Eesti inimesed kuuluvad. Aitäh, hea küsija. Peaminister on umbes 3 korda sedasama juttu täpselt rääkinud. Päris kõike üks-ühele kordama ei hakka, mõned pidepunktid käiks üle. Esiteks, Eesti riigil on õigus nii territoriaalmeres kui majandusvööndis laevu kontrollida. Laevu kontrollimise eelduseks loomulikult on see, et igat üksikut juhtumit vaadatakse eraldi. Eesti merevägi monitoorib Läänemerel ja Soome lahes toimuvat kogu aeg ja vastavalt igale üksikule otsusele, nagu peaminister ka on selle numbri välja öelnud, enam kui 450 juhul on erinevat tüüpi kontrolle läbi viidud sel aastal. Nii et seetõttu tasub aru saada, et merevägi täidab oma igapäevast ülesannet, mis on Riigikogu talle andnud. Riigikogu on andnud need ülesanded mitme erineva õigusaktiga. Esiteks, kui otsustati ühendada Eesti merevägi ja Eesti piirivalve veejõud, siis pandi mereväele ka ülesanne teha piirivalvelisi toiminguid. Teiseks, konkreetselt selle juhtumi puhul tuleneb õigus ka rahvusvahelisest õigusest, ehk siis juba mainitud ÜRO merekonventsioonist UNCLOS. Seal täpsemalt soovite lugeda, on artikkel 110. Artikkelis 110 räägitakse õigusest kontrollida juhul, kui on kahtlus, et puudub lipuriik, ehk puudub siis riik, kes on võtnud selle laeva oma registrisse. Selle laeva puhul lipuriik puudus ja sellest tulenevalt oli mereväel igati õigustatud ülesanne ja ka kohustus neid tehiolusid kontrollida ja samamoodi lisaülesanne mereväel oli tagada ka Eesti kriitilise taristu turvalisus, mis meie vaatest, loomulikult valitsuse vaatest on olnud tegelikult peamine ülesanne, et mereväe operatsioonid, mereväe kohalolek Soome lahel on eelkõige seotud meie kriitilise taristuga ja selleks, et oleks tagatud kriitilise taristu toimepidevus. Ja ega seal rohkem midagi selles mõttes nagu kommenteerida ei olegi, et merevägi tegi oma tavapärast tööd. See, kes mustrist välja astus, oli Venemaa, sidudes oma sõjalise kohaloleku selgelt varilaevastikuga. Seda kunagi varem pole tehtud. Meie tegime oma tööd ja kindlasti teeme seda tööd ka tulevikus, kui on oht Eesti kriitilisele taristule või kui on vaja lähtuda mereturvalisusest ja meresõiduohutusest. Aitäh! Suur tänu ja Vladimir Arhipov, teil on täpsustav küsimus, palun. Kuidas kaitseminister ise hindab seda operatsiooni, kas ta oli ebaõnnestunud või vastupidi väga edukas ja kas juhtum laevaga, mis väljus Sillamäe sadamast, oli mingisugune vastulöök selle intsidentidega, millest me praegu rääkisime, või see oli mingisugune teine juhtum? Aitäh. Hea kuulata vähemalt konkreetseid küsimusi. Lühike, konkreetne, arusaadav. Esiteks, mis puudutab mereväe tegevusi, siis merevägi koos Politsei- ja Piirivalveameti ja Transpordiametiga
kes üheskoos alati selliseid sündmuseid koos menetlevad, käitus täpselt nii, nagu on kokku lepitud. Elik tuvastatakse elektrooniliste vahendite kaudu võimalik rikkumine ja kui vaja, siis tehakse järgnevad sammud. Esimene eesmärk tagada kriitilise taristu kaitse. Kui kriitilise taristu pealt olid laev üle läinud, siis eskorditi ta Eesti vetest välja. Nii et seetõttu, ja kinnitan veel kord üle, kui kellelgi on veel jäänud arusaamatuks, ei olnud algusest peale plaani minna pardale. Et see, kui keegi tahab kaasa minna Venemaa mingisuguse narratiiviga, siis ma soovitan seda siiralt mitte teha. Venemaa soovib igat sellist intsidenti näidata teises valguses, kui tegelikult asjaolud on. Ja seetõttu kindlasti, mis puudutab ka Sillamäe sadamast väljunud tankereid, siis seal tasub rõhutada üle, et Transpordiamet tegelikult on juba mitu aastat tagasi, 22. aastal, andnud soovituse vältida Venemaa territoriaalmerd. Samas tasub ka siiski rõhutada, et kui tankerid, mis on väljunud Eesti sadamatest, konkreetsemalt siis Sillamäe sadamast, on selle väikese lõike seal teinud, siis see on alati toimunud kokkuleppel ja Venemaa loal. Ka selle tankeri puhul oli teadaolevalt Venemaa luba olemas seda väikest nurgakeskselt lõigata, eelkõige tulenevalt meresõidu ohutusest. Meresõidu ohutusest ja veeteedest tulenevalt on Sillamäe sadamast väljumisel lihtsalt suurtel tankeritel mõistlikum liikuda siis seda trajektoori pidi. Miks Venemaa otsustas selle antud loa ise ühepoolselt tühistada ja võtta muud meetmed tarvitusele, selle kohta on minul raske hinnanguid anda. Aitäh! Ja lisaküsimuse esitab Priit Sibul, palun. Austatud Riigikogu esimees ja minister. Minu küsimus puudutab võimekuste arendamist Eestis, kehtivat seadust ja selle rakendamist. Et ma mäletan, mul oli teile üks arupärimine ja siis, kui ma järelsõnas, ma mäletan, sõna võtsin, siis te kuulasite seda saali tagaotsas ja minu kõne peale pigem pöidlad püsti ajasite, millest ma julgen järeldada, et meil on enam-vähem ühine arusaam sellest, mis puudutab suhteliselt jäika relvaseadust, et seal oleks vaja ja üheskoos arusaam seda, et Siseministeerium on pigem kruvisid liiga kinni keeranud. Et aga endiselt me ühe muudatuse siis relvaseadus oleme teinud, mis hakkas kehtima aasta algusest ja millele pidi järgnema siis 3 ministri määrust, millest üks, ma saan aru, tänaseks on kehtestatud, 2 endiselt ootavad. Et milles on need probleemid ja põhjused, et meil sellised asjad nii kaua aega võtavad, sest ega see relvaseadus, ma eeldan, et me mõlemad oleme endiselt seda meelt, et seal on veel palju teha ja muuta, et kui me räägime ja tahame, et Eestis edeneks nii, nagu me loeme naabrite puhul täiendavate võimekuste või tehaste rajamist ja nii edasi, sest meil endiselt on väga keeruline sellest relvaseadusest tulenevalt teatud õigusi nii ettevõtetel kui eraisikutel saada. Aga nüüd küsimus konkreetselt, et esiteks, kas minu faktid olid õiged, et osad määrused on ministri poolt ette valmistatud, aga veel kehtestamata ja peaks kunagi mais toimuma ja üks on märtsikuus tehtud, et miks need on nii kaua aega võtnud? Aitäh! Aitäh! Küsimuse eest mõned faktitäpsused siiski tuleb esitada. Esiteks, nendest 3 määrusest üks on Vabariigi Valitsuse tasemel. Ehk me peame valitsuses selle heakskiidu saama. Aga küllap me leiame valitsuses selle kokkuleppe. Teiseks, mul oleks ka väga hea meel alati, et kui meil on parlamendis, kui me tuleme seaduseelnõuga, kui Vabariigi Valitsus tuleb seaduseelnõuga, et siis on rakendusaktid kohe juures ja ei muutu ei seaduseelnõu ega ka rakendusaktid. Tihtipeale siin parlamendis siiski juhtub, kus seadust muudetakse, mis on igati mõistetav, et parlamendi liikmetel on õigus teha seadusele ka muudatusettepanekuid või seaduseelnõule. Ja seetõttu tegelikult need rakendusaktid tihtipeale kipuvad ka nendest muudatusettepanekutest tulenevalt muutuma.
Ja tõepoolest relvaseaduse puhul on seal neid erinevaid nüansse päris palju, ei ole ainult meie valitsemisala, ehk siis ei ole ainult Kaitseministeeriumi valitsemisala, vaid on ka eelkõige Siseministeeriumi valitsemisala ja nüüd me niigi andsime nüüd need rakendusaktide tegemisel, jah, ta võttis, möönan, võib-olla liiga palju aega, oleks võinud olla vähem aega, aga tuleb ka arvestada, et samal ajal oli samadel inimestel ülesanne ka kaitsetööstusparki kiiresti lükata ja muid ülesandeid veel. Aga see ei ole vabandus selles mõttes, et lihtsalt reaalsus on see, et me saime nad valmis mõned nädalad tagasi, tegime otsuse, et me anname lühema kooskõlastusaja. Ja nüüd täna on meil 21. 2 päeva pärast, ehk siis reedel on kooskõlastustähtaeg. Me loodame, et sealt ei tule väga palju asju, mida me peame veel muutma nendes määrustes. Kui tuleb, siis me peame võtma jälle kõik huvigrupid kokku ja need muudatusettepanekud omakorda läbi käima. Kui muudatusettepanekuid ei tule, ministri allkirja vajavad määrused saavad järgmine nädal allkirja ja loodetavasti siis valitsuse oma ülejärgmise nädalaks ette peab käima ka siis valitsuse kooskõlastusringi läbi ja Justiitsministeeriumi kooskõlastuse ka saama. Nii et teeme praegu maksimaalselt kiires tempos, aga mis puudutab relvaseadust, teiega 100% päri. Me oleme ka oma investeeringute programmis tegelikult näinud ette lasketiirude rajamise täiendavalt ja me kindlasti toetame seda, et inimestel ei peaks olema relva legaalseks omamiseks ilmtingimat vaja kuuluda Kaitseliitu, mis on olnud üks soovitus näiteks politsei poolt, et astuge Kaitseliitu, siis saate endale relvaloa taotleda. Me kindlasti näeme seda Kaitseministeeriumi poole pealt, et rahva kaitsetahte huvides oleks inimestel võimalik legaalselt, normaalselt relvi omada. Et see legaalsete relvadega ei ole Eestis kuritegusid sisuliselt toime pandud, et võib-olla mõne üksiku leiab pika ajaloo jooksul, aga härra Sibul küsis ja härra Vooglaid, et nii on. Nii et tegeleme edasi relvaseadusega koos Siseministeeriumiga, loodame, et parlament tuleb ja toetab siin seda. Aitäh. Sellega ma lõpetan tänase 7. küsimuse käsitlemise. Tänane 8. küsimus on peaminister Kristen Michalile, küsib Riigikogu liige Züleyxa Izmailova ja teemaks on metsandus. Züleyxa Izmailova, palun. Aitäh, austatud juhataja, armas peaminister. Te ütlesite enne mu kolleegidele, et see 30-70 põhimõte on sisuliselt juba kehtimas. Et jääb natukene arusaamatuks, et millest siis tuleneb vajadus seda lisaks veel raamistada, et see kõlab nagu tagantjärgi riiklikul tasemel toimuva metsavarguse legitimeerimine. Aga minu küsimus puudutab tegelikult seda sama teemat, et kogu metsamaas 70% maharaiumise plaani kohta on efektiivsuse ja majanduskasvu nõukoda, aga ka energeetika- ja keskkonnaminister Andres Sutt öelnud, et selline selge ja tasakaalustatud raamistik looks kindlust metsandussektorile ja toetab samas Eesti looduskaitselisi eesmärke. Ja minu küsimus on väga lihtne, et kuidas jõuti just arvuni 70 ja milles väljendub selle selgus ja tasakaalustatus, mille poolest oleks näiteks 30% hävitatud metsa ebaselgem või siis näiteks 50% hävitatud metsa tasakaalust väljas. Ja milliseid looduskaitselisi eesmärke sellises mahus lagedaks raiumine täpsemalt täidaks? Kuidas toetab see looduskaitset paremini kui väiksemad raiemahud näiteks? Aitäh! Jaa, aitäh hea küsija. No ma ütleks jah nii, et 30% kaitse-eesmärk 30% puhul siis 30% maismaast ja 30% merest on kaitse all. See kindlustab looduskaitse kõrge taseme, sest pole vist saladus, et Eesti on selle eesmärgi täitmisega väga ees teistest looduskaitses. Ja maismaast on täna tõepoolest juba pea 28% teatud määral kaitstud, nii et veidi tuleb seda suurendada 28-lt 30-le. Samamoodi nagu majandusmetsade puhul 68% täna on majandusmets, see siis 68 pealt saab 70 peale.
Ja selle 30% maismaa ja mereala, aga räägime maismaast, eesmärk kehtestatakse siis seaduses selleks, et seda piiri hoida. See ei takista kuidagi vajadusel väärtuslikumate alade kaitse alla võtmist. See tähendab seda, et kui on kõrgema väärtusega, suurema väärtusega ala, mida soovitakse kaitse alla võtta, siis see kõrgema ja suurema väärtusega ala asendab siis madalama väärtusega ala. Nii et nagu öeldud, selgus selles raamistikus, et 30%, mitte 20%, 10%, 5% või mingi muu meelevaldne number on kaitse all, annab ka teadmise, et see on see määr, mida siis Eesti võtab oma territooriumist merest kaitse all. Samamoodi ei tähenda 70% majandusmetsa ettekujutust, ja ma loodan, et seda ettekujutust ka keegi ei asu looma, et metsandus tuleb, teeb selle lagedaks, sinna jääb ainult parkimisplats, et seda ta kindlasti ei tähenda. Heaperemelik metsamajandamine kindlasti ei tähenda seda, selleks on erinevaid võtteid ja viise olemas ja ma olen kindel, et metsandussektor kindlasti on ka huvitatud sellest, et metsandus oleks jätkusuutlik, sest ainult nii on võimalik selles majandusharus tegutseda, et ainult kestlikult, muul viisil mitte. Ja jah, veel kord, et ma arvan, et see 30% eesmärgi sõnastamine seadusesse kirja panemine annab ka looduskaitsele selge sõnumi, nagu 70% majandusmetsade puhul. Aitäh! Suur tänu, Züleyxa Izmailova, teil on täpsustav küsimus, palun. Jah, aitäh. Et natukene jäi ebaselgeks, aga kas välja öeldu tähendab, et 70%-l metsamaast hakkab kehtima vaid metsaseadus ja seal ei saa olema mingeid muid piiranguid. Ja kas teile ei tundu sellisel juhul, et te avate sellega metsatööstusele võimaluse järgmise sammuna tulla välja näiteks raiemahtude kaotamise või lausaliste istanduste ehk siis liikumisega puude põllu Eesti poole? Aitäh! Ka minu poolt kompliment, et on selge konkreetne küsimus, mitte 2 minutit kestev ekskursioon ümber maakera, kus küsimust ei olegi. Et ei, kas küsimusele on vastus ei karda. Seda sama istandust võimalust on ju arutatud ka sektoriga ja avalikult. Ma meenutan, Kliimaministeerium seda käsitles sektori ja erinevate osapoolte kindlasti looduskaitsega ka juba aasta või 1,5 tagasi. Nii et võib-olla vähem. Et see debatt on toimunud ja lõppkokkuvõttes ega siis põllumaad kõike muud tegelikult loetakse samamoodi, nii et ei kao. Ja kui te ütlete, et 70, et kas ettekujutus on, et see 70 raiutakse kõik maha, me avame selle ukse, et loomulikult mitte. See, et kui 70% on majandusmets 68% asemel, rõhutan 68 asemel on 70% majandusmets, nagu 28 asemel on 30% kaitse all. Et see ei tähenda maailma tasakaalu paigast nihutamist, see lihtsalt tähendab seda, et meil on teada, kui palju meil on kaitse all ja kui palju on majandusmets. Aitäh! Suur tänu ja lisaküsimuse esitab kolleeg Heljo Pikhof, palun. Austatud peaminister, sihtkaitsevööndis, kus igasugune majandustegevus on keelatud, maamaksu tasuma ei pea. Riik kompenseerib väga tagasihoidliku summaga majandamisest loobumist ja kompensatsioon, mida millegipärast nimetatakse toetuseks, maksustatakse aga tulumaksuga. Piiranguvööndis on majandustegevus piirangutega, näiteks on keelatud metsa lageraie ja piiranguvööndis tuleb tasuda maamaksu 100%. Ka riik kompenseerib siin veel tagasihoidlikuma summaga majandamisest loobumist. Ja kompensatsioon, mida jällegi millegipärast nimetatakse toetuseks, maksustatakse aga tulumaksuga. Nüüd, kui metsaga kaetud kinnistule seatakse piirangud, siis selle kinnistu hind langeb kordades sõltuvalt metsa liigilisest koostisest ja kvaliteedist. Küpse palgimetsaga kaetud kinnistu turuhind võib langeda isegi kuni 10 korda pärast looduskaitseliste piirangute kehtestamist. Ja kui me vaatame, kuidas täna need toetused jagunevad, siis on looduskaitset veeretatud üksikute maaomanike õlgadele ja kompensatsioonid peaksid küll kajastama saamata jäänud tulu, mitte näilisteemaga tegelemist.
Ja minu küsimus on, et kas valitsus on astumas samme, et tagada õiglase kompensatsiooni saamine sihtkaitsevööndis ja piiranguvööndis metsa ja maad omavatele isikutele ja kas on siis plaanis loobuda ka nende toetuste tulu maksustamisest, sellepärast et Eestis on ju üldiselt reegel, et toetusi tulumaksuga ei maksustata. 2 küsimust, aitäh. Aitäh. No nagu ma enne juba siin kolleegidele vastasin, et loomulikult looduskaitseliste piirangute õiglane ja kohane kompensatsioon aitab looduse kaitsmisele kindlasti kaasa, sest seda tajutakse õiglasena ja selles lüüakse parema meelega kaasa. Nii et seda ma arvan. Ja teiseks, ega siis riik jah, tõepoolest, nagu te mainisite, põhjalikult läbi töötatud, et riik ei sunni eraomanikke kuidagi kandma kaitsekoormust üksi. Selleks on juba mehhanismid olemas, ei ole numbrid täpselt kaasas, aga mälu järgi ma loodan, ma vast ei eksi. Oleme juba tõstnud seda mahtu, mida ostetakse eraomanikelt tagasi. Lisaks ka kompensatsiooniks minevaid summasid, nii et sinna on läinud ja läheb rohkem raha. Lisaks töötatakse välja ka täiendavaid kompensatsioonimeetmeid, mis puudutavad Natura toetusi, RMK hüvitisala kasutamine ja kasutusõiguse soetamise kava. Kuidas seda võiks teha? Ma nii pakun, et umbkaudselt põhjamaiste riikide eeskujul, kus näiteks metsa kasutusõigust teatud ajaks soetatakse, mis siis annab inimestele võimaluse korraga rohkem raha kätte saada. Aga need on kõik tööd, mis on alles tegemisel. Nii et üldjoontes jah, selle koormuse eest makstakse. Väga palju sellest koormusest on nihkunud aja jooksul riigimaadele ja ilmselt riigimaadele lihkub seda aja jooksul järjest rohkem. Aitäh. Aitäh ja täpselt 1 küsimuse jõuame veel võtta. Praegu lõpetan siis selle 8. küsimuse käsitlemise ja jõudsime 9. küsimuse juurde. See on kaitseminister Hanno Pevkurile, küsib Riigikogu liige Varro Vooglaid ja teemaks on intsident Soome lahel. Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu. No esiteks, härra kaitseminister, et ennem hakkasite jälle selle Vene kaardiga siin vehkima, ütlesite, ärge minge kaasa sellise Venemaa narratiiviga, nagu oleks olnud mingi pardumise soov üldse. Kuulge, ERR-is avaldati uudis, kus vahendati endist mereväe juhatajat Jüri Saskat, kes ütles, et ilmselgelt oli pardumine plaanis, aga operatsioon jäeti pooleli. Pardale minek siiski plaanis oli, küll aga seda hinnati jooksvalt ümber, seda ei peetud kas tehtavaks või mõistlikuks. Et te tahate siis öelda, et nüüd Jüri Saska levitab siin Venemaa narratiive ja ERR veel omalt poolt võimendab seda, ärge tehke nalja. Ja loomulikult kõik asjaolud viitavad sellele pardumise soov oli, et milleks see kopter, suur kopter seal kohal pidi siis tiirutama, et ilmselt seal olid ka inimesed peal, kes olid valmis pardumist ellu viima. Et see on ju ka asjaolu, mida ei saa ümber lükata, eks ole. Või ei olnud seal selliseid inimesi sellise valmisolekuga, et ärge tehke nalja. Ja mis meile muret teeb, on see, et see ei ole lihtsalt üks intsident paljudest. Et nagu siin peaminister ütles, et 450 korral on kontrollitud dokumente, aga ma ei usu, et 450 korral on sõidetud välja sõjalaevadega ja kopteriga pardumise intentsiooniga sellisel viisil, et hakata varilaevastiku tankerit niisugusel viisil kontrollima. Ma ei usu, et see nii on. Ja mis on eriliselt problemaatiline, on see, et niisuguseid asju ei tohiks teha ilma poliitilise otsuseta. Peaminister ütles, et kuidas ta ennem ütles, et korralduse andis Kaitseväe peastaabi ülem Kaitseväe juhataja nimel. Aga küsimus ei ole selles, kes korralduse andis, vaid see, kes langetas vastava otsuse niisugune korraldus anda. Ja ma väga sügavalt loodan, et seda tehti poliitilisel tasandil. Ja sellepärast ma küsin uuesti, kas teie ministrina või siseminister või peaminister andis heakskiidu sellise operatsiooni läbiviimiseks, selle konkreetse operatsiooni läbiviimiseks? Seda esiteks. Ja teiseks, kas te olete meiega nõus, et niivõrd tõsiste operatsioonide läbiviimiseks peab olema poliitiline heakskiit? Kas see on see õppetund, mida sellest juhtumist on nagu kaasa võtta? Et tulevikus ei saa selliste asjade otsustamine olla Kaitseväe otsust, vaid see peab olema tõesti ka poliitiliselt heaks kiidetud. Aitäh. Suur tänu, härra kaitseminister, palun. Ja tänan. Ma austan Jüri Saskat väga. Ja Jüri on kindlasti väga tugev merendusekspert ja olnud mereväe ülemana kindlasti väga õigel kohal. Aga Jüri Saska ei tea tehiolusid. Nii ongi. Selle juhtumi puhul, kinnitan teile, ei olnud algusest peale pardumise plaani. Täiesti
kindlalt kinnitan teile. Jah, loomulikult merevägi, kaitsevägi, kaitseministeerium teavitab ministrit, kui on oht Eesti kriitilisele taristule ja mingisugused sellised intsidendid võivad või selline operatsioon võib käima minna. Nii et ma olin kursis, aga mul ei olnud mingit põhjust muuta neid kokkulepitud käitumismustreid, mis on läbi käidud. Ja sellel juhul kinnitan teile veel kord, pardumise soovi ega plaani ei olnud. Oli vaja tuvastada selle laeva puhul, kas A, ankrud on seal, kus nad peavad olema, seda tehti tuvastuslennuga. B, kui samamoodi oli selge, et sellel laeval puudub lipuriik ja UNCLOS-i kohaselt on õigus kontrollida, kas lipuriik või kas siis dokumendid on olemas või ei ole, siis seda tehti. See, nii nagu ka peaminister ütles, oli selge, et ei ole mõistlik sellisel juhul parduda ainult dokumendi kontrolliks ja võeti selgelt vastu otsus, see laev eskorditakse Eesti vetest välja. Ja täpselt nii tehtigi. Majandusvööndis. Ma räägin, Eesti veed on ka majandusvöönd, on territoriaalmeri. Me ei pea siin vaidlema, eks, on territoriaalmeri ja on Eesti majandusvöönd. No, me ei pea vaidlema selle üle, eks, lihtsalt ma ütlen seda, et juriidiline termin on Eesti territoriaalmeri ja Eesti majandusvöönd. Eesti majandusvööndist eskortiti see laev välja. Aitäh! Suur tänu. Kuna küsimuseks on ette nähtud 2 minutit ja vastamiseks 3 minutit, siis enamateks küsimusteks meil aega ei ole. Ma tänan kõiki kolleege, tänan Vabariigi Valitsuse liikmeid tänases infotunnis osalemise eest. Ei ole 5 minutit. No hästi, Varro Vooglaid, ma annan teile selle protseduurilise küsimuse, palun. Protseduuriline küsimus. Ma tahtsin lihtsalt pettumust valmistada sellega seonduvalt, et mina ei saanud küsida lõpuni oma registreeritud küsimust, aga eelnevalt te lasite kolleeg Priit Sibulal küsida täiesti teemavälise küsimuse 2 minutit ja vastata 3 minutit. See oli, teema oli Vladimir Arhipovi küsimus, oli seesama mereintsident. Priit Sibul küsis mingi relvaseaduse kohta, mis ei puutu üldse teemasse. Keegi ei saa isegi vaielda selle vastu. Ja nüüd mina, kes ma olen registreerinud oma küsimuse, ei saa oma täpsustavat küsimust küsida, kuigi ma tahan täpselt teemasse. Aitäh, hea kolleeg, et vastajal on alati võimalik valida, et kas ta vastab küsimusele või ta ei vasta. Ja antud juhul kaitseminister otsustas Priit Sibula küsimusele vastata, et see on ka vastavalt meie Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele vastaja õigus, et Vabariigi Valitsuse liige võib kaaluda seda õigust, et kas ta vastab küsimusele või ta ei vasta. Et antud juhul ka härra kaitseminister otsustas Priit Sibula küsimusele vastata. Aga head kolleegid, sellega on meie tänane infotund lõppenud. Me jätkame täpselt kell 2 algava Riigikogu täiskogu istungiga.